Vision a neimi hna minung cu an tinhmi Pathian duhnak an theih caah khin an nunnak sullam an nei. Zing fatin te an rak thawh tikah hin an vision an theih caah zeidah kan tuah lai, zeidah ka tuah lai timi khi a hngalh i a caan kha a soksam ti lo. Vision a nei lomi minung cu zeidah kan tuah lai ti an theih lo, an um a har. An umhar caah khin umhar phen kha tuah a hau. Minung cheukhat in an kan ti tawn, siapa nangmah lawng hotel ah na um tawn i na umhar tuk lai tiah an kan ti tawn. A zei umhar nemmam cu umharnak caan ka nei lo. Ka vision kaa theih caah ka tuah hnga dingmi ka rian kaa theih. Ka caan man hi ai za lo ti khawh a si. Tampi a um tinhmi vision tampi maw. Cu lakah pakhat hnih hrawng ka van in hrawm ve hmanh lai. Ka saduhthah ngaimi vision pakhat aa telmi cu Kawlram pumpuluk pi ah khuakip ah Pathian rianṭuantu ṭha missionary ṭha pawl quality neihmi ka ti bia maw a hmin men in missionary ka ti lo. Pathian bia thawngṭha an chimh ning le zumlotu hmai i Pathian rian an ṭuan tikah zumtu thar tete thlarau in zeitin kan khahter lai timi cawnpiak zia thiammi quality neimi minister pawl khi khuakip ah missionary thlah ding in vision pakhat ka neimi a si. Cucu kum hra ca si lo, kum 20 ca si lo, long term caan sau tinhmi cu a si. Kum 30, kum 40 ca i vision a si. Cu bantuk in tlinhnak ding caah cun atu ihsin zeidah ka tuah a hau timi kha ka theih. Cun ka tuah cuahmah lio si kha detail tu cu chim hau lem lo i ka vision pakhat a si ve mi ah aa tel ka von ti duhnak. Cu tahchunhnak ah thlarau lei he pehtlaimi cauk hna ṭial ca chuah ka duh ahcun caṭial a hau cu maw? Le cu zong cu ka vision ah ai telmi a si. Le mah tikah khan chungah hotel ah mah lawng tein ka um tikah umhar sual lai ti ruah hlah u. A umharmi minung cu tuah ding a nei lomi, a theih lomi pawl hi an umhar tawn. Cucaah hin an umhar ca pe umhar phen timi hi tuah lengmang nak hi a haunak cu a si. Ca caan ah kan i chuak tawn le ai kan siapa umhar tuk sual lai tiah an rak kan leng tawn. A rak kan leng ah hin Pathian bia ngaih a huammi minung si ahcun aa ning deuh. Pathian bia kan i ruahṭi tikah hin khi biaruah ding khi a um cu maw, bia kha a kal ngai cu. Pathian cheukhat cu Pathian bia biaruahṭi dingah cheukhat cu an duh lem lo. Na ngai kong ti bantuk, bawlung chuih kong ti bantuk, Lai paih kong ti bantuk, Min Aung Hlaing kong ti bantuk, vawlei lei kong ruat kha an huam deuh. Kei nih le kha bantuk kong hi chim ding ka thei tuk lem lo. A huam zong ka huam lem lo, mihmur ka tlawm ka si. Ka minung sinak ah Pathian bia chim ding si ahcun zan khuadei chun nitlak chim ding ka nei, a huam zong ka huam ko. Cu bantukin thlarau lei ah chim awk a nei ve lomi hna nih an ka leng ah hin ka um a har chin cu. Ruahpi ding ka thei lo. Pathian bia ka ruahpi ah le anih nih le ai pe kho ve ti lo. Chim ding a nei lo. Le a vawlei kong a von ka chim ah le kei nih chim ding ka nei ti lo. Cuti cu a ṭhu sawsawh va le ṭhawl awk le ṭha fawn lo. Cuti cu a um sawsawh le khatalei ah le rian ka nei fawn, tuah dingmi tete pawl. An rak kan leng ah hin kha bantuk minung pawl leng ah hin dakaw ka um har deuh i ka rian a tlolh deuhnak hi a si. Mileng ka rak ka leng hlah u kan ti duhnak si lo maw? Minung luhmuh i timi cu um ve ko e. Nain ka von chim duh cemmi cu keimah te lawng ka um caan ah hin umhar sual lai ti ruah hlah. Tuah ding tampi a um ko. Nanmah cio zong nan si ko lai. Tuah ding zeihmanh a thei lomi pawl dakaw an umhar tawn cu. Cu lakah innchungkhar nu le va hin hoi zoh u law nupi le nu le nakin pa le deuh hi an umhar deuh. Nu le pawl cu inn rian, rawlchumh, inn thianh, nau um, nau rawl pek, zei le zei simaw nan buai lengmang tikah hin nan i manh lo ngai cu. Cu lio ah pa le pawl hi rawlchumh zong a hau lo, inn thianh zong a hau lo, thil suk zong a hau lo. Cun ramtan ti ah le nan nih le Australia ramtan ding zong um tuk lem fawn lo. Cun dum ti ah le an nu deuh nih van tuah tikah hin zeihmanh tuah ding a thei lo le a um sawsawh i ngaupi thingkung cungah hin tuah ding thei lo i ṭhut bantuk pi kha ngau na si ka ti duhnak si lo ma a lo pa ka ti pia tarik sa nyu ah von zo u law ṭhut sawsawh i ṭhut zeihmanh a tuah bak lo hi. ka um har an ti hna le si hau cio paoh hi tuah ding theih lomi minung cu an um har tawn ko. Zeiruang ah tuah ding an thei lo tiah cun vision an nei lo caah khan a si. Tinhmi an nei lo caah khan a si. Cu bantuk si ding ah Bawipa nih a kan duhsak piak lo. Cucaah vision a neimi cu an tinhmi an theih caah an tuah dingmi an theih ruangah cu an vision hnu ahcun an zulh i an caan an nunnak an soksam ti lo. Sullam nei tein an kal hna. Mah ruang kan nih zong nang zong vision thar na nei a herh kan ti duhnak ka aupi lengmang nak caan khan um ka chimhnak cu a si. Sile vision ah hin phun hnih a um. Tlawmpal ah khin minute 20 30 a rauh hnu ah a phun hnih kha detail deuh in ka van langhter te lai. Nain atu cu biahmaiṭhi phun ka van chim lai. Vision ah hin phun hnih um ka van ti tikah vision ka van ti tikah hin Pathian duhnak Pathian tinhmi kan minung ruahnak ka ti duhnak si lo maw na minung saduhthahnak kan timi si loin amah Pathian sin in a rami vision ka ti duhnak cu a si. Cu bantuk ah hin Pathian in kan dihlak ca in nangmah ca zongah keimah ca zongah pastor pa ca zongah Khrihfa upa ca zongah nu le pa hna ca zongah khin mino hna ca zongah cu bantukin kan dihlak ca i Pathian in a kan duhsak piakmi Pathian duhnak Pathian tinhmi Pathian sinin a rami vision timi ah hin phun hnih a um. Cu vision phun hnih cu number one pumpak ca i vision. Cucu kei nih cun rian caah tiah khan ka van ti. Rian ca i vision Pathian duhnak. Cun a phun hnihnak tu cu nun ziaza ca i vision Pathian duhnak character ka ti lai cu. Nun ziaza lungput nuntu ning kha cu rian si lo maw? Atu kei ka rian cu evangelist si thawngṭha chim a si. Khrihfa upa hna an rian cu a dang te a si. Cun pastor le evangelist man ah hin kan rian hi ai dang deuh cu kan ṭuan ning zong cu ai dang deuh cu maw? Cu cu Pathian rian ṭuan cio cio hmanh ah pastor le evangelist man hi ai dang Khrihfa upa zong kan rian hi ai dang dih. So cu bantuk in rian kha phun khat a si i zeikhum si ah kan rian i dang ko hmanh sehlaw Khrih ah khan Pathian nih a kan duhsak piakmi lungput nunzia kha a um rih. Cucaah rian le character nunzia timi phun hnih hi ai khah lo. Nunzia ca i Pathian nih a kan duhsak piakmi vision kha phun khat. Rian ca i a kan ṭuan seh ti a kan duhsak piakmi vision kha phun khat. A phun hnih in khan kan theih a hau. Cu Pathian duhnak cu tlawmpal ah kan hrilhfiah ṭhan te lai. A hmasa bik in zei bantuk minung pawl dah Pathian sin in vision an hmuh khawh lo timi khi phun nga hrawng in ka vun langhter tuah lai. Cheukhat cu notebook nan rak ken, ṭial dingmi te nan rak ken caah khan pen zong nan rak ken i tuzan cu tampi kan ṭialter tuah lai i cunglei zongah ka hin projector zongah khin a von kan ṭial piak te lai. Cun ṭial khawh zong rei zuam te na ṭial mat lo a si le nidang tu ah aw thaichun hna ah maw tuzan i kan chimhmi chung ihsin a herhnak zawn point tete cu von ṭial ṭhan ding ah ruahnak cheu kan in duh ngai hna. Na na kawlawng i ngaih nai tim ahcun na philh ṭhan te ko lai. Kan minung thluak hi cinken zei kan ti lai philh a fawimi lawngte kan si dih caah na ṭial hrimhrim a hau. Ṭial ding in sawm kan in duh hna. Cucaah tuzan ah tampi in ṭial ding zong kan in pek te lai i a herhnak zawn tete pawl cu rak i ṭial ding ah sawm kan duh. Pathian sinin vision thar hmuh khawh lomi minung phun tiah khin phun nga hrawng ka von chuahpi lai. Pakhatnak cu a von kan ṭial piak bantuk in a hrin ṭhan lomi minung hi vision thar an nei kho lo. Hrin ṭhan lo ka von ti tikah hin Jesuh thlarau a nei lomi, thlarau a co lomi pawl kha na von fian ko lai ka zum ko. Piangthar bak lomi cu vision thar an nei kho lo. Zeicah tiah cun an chunglei ah thlarau an nei lo caah Pathian nih a rong chawnh lai dingmi Pathian nih a pek lai dingmi hi accept cohlan khawhnak thlarau an nei lo. Zei he dah ka von lawhter tahchunhnak ka von pek lai si ahcun atu hi kan vawleipi ah atu hi boruak chungah hin thli chungah internet timi internet wave line kan ti lai cu a um. Cucu kan mit in kan hmuh khawh lo. Atu ah hin tahchunhnak maw khoika dah restaurant a um, khoika dah mall um timi vialte Google internet ah khin kawl khawh a si. Cu bantukin kawl khawhnak ding caah cun a hmasa bik in na phone ah hin internet access timi internet na ngeih hmasa a hau. Wi-Fi maw nan phone service maw um a hau. Internet na nei lo ahcun information timi hi a konglam vialte thli chung i ummi satellite timi khai joru chung i ummi vialte pakhat hmanh na cohlan kho ti lai lo. Phone ṭhapi na cawk zongah wifi I mean iPhone 15 na nei zongah khin internet na nei lo ahcun khai i Google chungin map chung i ummi konglam vialte pakhat hmanh na phone ah a lang kho ti lai lo. Cu ve bantukin internet a um hnu lawnglawng ah khan kan duhmi information vialte thli chung i a ummi satellite chung i an chiahmi vialte kha kan kawl khawh lai, kan zoh khawh lai. Kha bantukin kan chunglei in Thiang Thlarau kan ngei hnu lawnglawng ah thlarau lei thil a simi Pathian duhnak kha kan hngalh khawh lai. Jesuh nih a ti, ka tuule cu ka aw an theih i ka hnu an zulh a ti. Jesuh Khrih atu kan tukhal ṭha Jesuh Khrih hnu kan zulh khawhnak ding caah cun Jesuh Khrih atu le kan si hmasa a hau cu biafang dang a chim si ahcun amah Jesuh thlarau kan ngei hmasa a hau. Pathian thlarau a nei lomi minung cu Pathian sin in Pathian nih a rak chawnh lai dingmi le a hmuhsak lai dingmi kha an thei kho lo, an cohlan kho lo. Phundang ka chim si ahcun Pathian thlarau a nei lomi cu Pathian mithmuh ah mithi an si. Thlarau lei ah ka ti bia si maw? Taksa a thi ka ti duhnak si lo. Thlarau lei ah mithi an si. An thlarau mit a caw. Thlarau lei hnachiat an si. Cu bantuk minung cu Bible a cawn len zongah a konglam cu a vun theih ko lai. A theory silole a background a tuanbia cu an theih khawh ko. A lam nain a biathli taktak a sullam tak hi an piang an fian kho ti lo. Cucaah Pathian biathli, Pathian biatak a kan pemhtirtu, a kan fiantertu, vision thar a kan pektu cu kan comi, kan chungin ummi Thiang Thlarau thawng lawnglawng in a si. Thlarau a tin comi minung si dingah Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Khamh hnangamnak a kan pektu taktak zong kan chung i Thiang Thlarau thawng in si cu. Pathian fa taktak kan sinak a langhnak tatti zong cu kan comi Thiang Thlarau thawng in a si. Pathian bia a kan ngaihtertu zong cu kan chung i ummi Thiang Thlarau thawng in a si. Kan taksa duhnak kanmah tein kan tei khawh lomi a kan teisak piaktu zong Thiang Thlarau thawng in a si. Chunglei thlarau a nei lomi, Thiang Thlarau co lomi cu vision thar an nei kho lo. A minung sinak in, a minung ruahnak in tinhmi goal tu ngeih khawh a si ko. Loki minung tampi zong Pathian a bia lomi, Pathian a zum lomi zong siang ka kai lai, engineer yang ka ṭuan lai, ti bantuk pawl. O doctor ka ṭuan lai, lawyer ka ṭuan lai, sport lei ah tennis champion ah kai zuam lai, boxing champion si ding ah kai zuam lai, military ah kai kai tel lai, ti bantukin tinhmi mah pumpak sinak in vision timi mah saduhthah chunmang ngeih khawh a si. Atu kan chimmi hi minung sinak in mah saduhthahmi, mah minung sinak i chummang ngeihnak kong kan chim lo. Atu ka chimmi cu Pathian sinin a rami thlarau lei thil pehtlaihmi vision kong kan chimmi cu a si. Abraham bantukin vision neihmi, Moses bantukin vision ngeihmi, lamkaltu Paul bantukin thlarau lei i sullam nei tak tein nuntirtu Pathian sin a rami thlarau lei thil hmuhsaktu vision kan chimmi cu a si. Cu vialte cu kan chung i a ummi Thiang Thlarau thawng lawnglawng in vision thar kan ngei lai. Thlarau ngeih lo a ngah lo. Thlarau kan co a hau. Kan cawnpiak te ko lai cu zong cu. Mah caah kan nunnak ah aho cio paoh kan nunnak ah cu thlarau co timi le khamnak co timi le mipiang thar hrin ṭhan timi a biafang ai dang, a sullam ai khat dih. Na piang thar ahcun thlarau na co lai. Thlarau na co ahcun khamnak a comi na si. Khamnak na co ahcun Jesuh na nei. Jesuh na nei ahcun Pathian thlarau a neimi na si caah vision thar ngeih khawhmi minung ah na cang ve te ko lai. Sihmanhsehlaw Piangthar lomi, hrin ṭhan lomi hi cu a zeitin hmanh hi vision thar an nei kho lo. Ka ngaih a chia ngaimi cu pastor si ṭung i Khrihfabu hruaitu si ṭung i khamnak co loin piangthar lomi minung a rak si ding kha bantuk pastor hruaitu Khrihfabu hi ka zaang an fak taktak. Khamnak hmanh an co lo ahcun a zeitin hmanh hi Pathian sin i a rami vision thar an nei kho ti lo. Thla campiak hau. Khrihfa upa lak zongah cutin ṭhiamṭhiam a si. Minung sinak in ruahnak ṭhaṭha tampi chuah khawh ko a hmaan. Nain kan minung ruahnak hi Bawipa nih thluachuah a pek lo. Pathian nih thluachuah a pekmi le Pathian nih a tlintermi cu minung idea kha a tlinter lo. Pathian nih a tlintermi cu amah Pathian duhnak le a bia ning lawnglawng in khan Pathian nih a tlintermi cu a si. Cucaah kan minung ruahnak men in kan saduhthahnak kha kan vision ah chiah awk a si lo. Pathian sin in a rami Thlarau nih a kan theihtermi Pathian duhnak, Pathian bia ning tein ai khat bakmi vision thar kan herhnak cu a si. Hallelujah! Vision ka ti lengmang tikah hin zan khat u zan khat ah na minung ruahnak men in vision ka chimmi si lo. Dawr ka tuah lai i business ka tuah lai i million ah ka cang lai timi na na hakaunak men i na tangka duhnak men i cu bantukin na business kha hlawhtlinnak hmu ding i vision kong kan chimmi si lo. Siang ka kai te lai i engineer pi ah khan ka chuah lai i cuticun ka lahkhah ka income a ṭha tuk te lai i duhdim I mean duhmi paoh ka cawk khawh lai motor man sang tak ka cawk khawh lai ti bantuk men i lawki mi nain in an kawlmi rian sang ṭuan ding men i vision kong ka chimmi si lo. Kei ka chimmi vision cu Pathian duhning tein nunzia thiamnak vision, thlarau lei thil, thlarau lei kong, Pathian bia ningin kal hlanmi vision kan chimmi cu a si. Cucaah cu vialte a cotertu Pathian sinin a rami vision thar ngeihtertu cu Thiang Thlarau a si. Thlarau co loin a si kho lo. ECCC Khrihfabu nan dihlak nin Thiang Thlarau nan co a herh. Bawipa nih a tak in fiannak in pe ko seh. Zan khan nu zan khan ka von cawnpiak lai nan rak fian chinchin te ko lai. Na pawng ṭumi ka siaherhnak i von chim ta. Thlarau co lo a ngah lo von ti ta. Thlarau co lo a ngah lo. Thlarau na co hrimhrim a hau ko. Sihmanhsehlaw Thlarau a co lomi cu vision thar an nei kho ti lai lo. Vision thar an nei lo ahcun nunzia an thiam ti lai lo. Tuah ding an thei ti lai lo. An tlonlen sawhsawh sual lai. Cucu number one pakhatnak a si. Cu a pahnihnak Pathian sin i vision thar ngeih khawh lomi minung phun cu Pathian duhnak theih a duh lem lomi minung phun hi a si. Phundang ka chim si le Pathian bia a ṭam hal lomi pawl hi Pathian sinin vision thar an nei kho lo. Hihi piangthar hnu zongah khamnak co hnu ka ti duhnak maw thlarau na co cang. Thlarau na co hnu zongah hin Pathian duhnak theih duhnak lungthin na nei lo ahcun Bawipa nih an in hmuhsak lem lai lo. Atu a tak in Laimi tampi nun ka zoh ah hin an hnabei sei tuk lo thlarau lei ah hin. Rian kan ṭuan lai, bill kan pek lai, tangka kan hmu lai, kan duhmi te kan cawk lai, sakah caan a phan sile ram kan veih hna lai, cangai khorh caan sile kan van kal lai tiva ah ti hrawng hra. Christmas lai van phan tik le shopping kan kal lai ti bantukin cutin cun vawlei minung bantukin taksa lei lawng tein an ruah i Pathian lei ah thlarau lei ah na beisei bak loin duhnak lungthin um leng bak loin khan an um. Tahchunhnak na von fiannak ding ca khin aho cio paoh rian nan ṭuan zongah khin vacation timi holiday cu kan nei cio ko cu, right? Kumpi kum khat ah cun holiday ngeih lo timi um lem lo cu. Cheukhat Laimi Khrihfa hi atu bantuk crusade timi hi kumpi kum khat ca salo le thlali nga ruk isin a hlan kan pi sin sawm ciami si ko cu. Cu ni cu thla cu Khrihfabu crusade um lai tiah kan theih cia si ko cu maw. Crusade caah thawngṭha ngaihnak caah hin an holiday hi hman an duh lo cheukhat cu. Nain tiva kalnak ca ti bantuk, khualtlawnnak ca ti bantuk, cingla rawl thawn cu va tlawngnak ding caah, va lennak ding caah, picnic kalnak caah ti bantuk ahcun an holiday hman an sian. Na van fian ko lai ka zum ko. Ti duhmi cu an chunglei hrimhrim in ṭaam halnak thinlung an nei lo. Pathian bia theihnak sa in cun ngaseu kal an duh deuhmi an um. Thawngṭha va ngaihnak sa in cun Lai paih zoh a duhmi an um deuh. Thawngṭha biatak ngaih i caan peknak sa in bawlung chuih zoh a duh deuhmi an tam deuh. Ramvei kal deuh a duh deuhmi an um. Cheukhat cu inn nu te ah dum tuah a huam deuhmi an um deuh ti bantuk pawl maw? Von zoh cio ko selaw cun ka va chim cu a hau si man na mitthlam ah va cuan lai che. Nangmah zong cu anmah bantuk na si lo zongah khan Pathian bia nakin zeidah na duh deuhmi timi cu hau cio po mah le sining cu theih si ko cu. Na sining nangmah te naa thei ko. Minung hi kan duhmi ca caan pek kan sian ko. Kan caan pekmi ai dang cio dih ko. Na ai khami cu na duhmi le na uarmi ca cu na caan na sian, na thazaang na sian, na chawva zong na sian ko. Cucaah pe Laimi tampi thawngṭha ngaihnak caah caan kan ngei lo an ti. Bible relnak caah caan kan ngei lo an ti. Thlacamnak caah caan kan ngei lo an ti. A ngaingai ah caan an nei lo si lo. Caan pek an sian lo. Zei ruangah an duh lem lo, an hnabei sei lo, an huam lo. Cucaah khan a si. Caan nei lo si lo, caan pek sian lo a si. Cucu ai dang tuk, ai dang tuk. Cucaah na pawng ṭhumi voikhat le van ti ṭhan, caan ka nei lo di bia hmang ti hlah van ti ta. Nikhat ah nazi zeizat dah nan nei cio? Nikhat ah nazi zeizat nan nei? 24 kan nei si lo maw? Cu nazi 24 cu zeitin in dah na hmang lai timi kha, zei caah dah na hmang lai timi kha, cutu cu nangmah duhthim a si. Nazi 24 na neimi chungah phone zohnak caah caan na nei, i lengkainak caah caan na nei, ṭamhmawinak caah caan na nei, shopping kalnak caah caan na nei, cingla ruahchan pawl le phone chawnhnak caah caan na nei, movie zohnak caah, internet zohnak caah caan nan nei, game celnak caah caan nan nei, nain Pathian caah caan ka nei lo nan ti. A ngaingai ah caan na nei lo si lo, caan na pek duh lo caah a si. Khakha zei ruangah ti ahcun tui kan ṭial piak bantukin Pathian duhnak theih a duh lem lo, Pathian bia cawn chap a duh lem lo, Pathian bia a ṭam hal lo caah a si. Kha bantuk minung hi vision thar an nei kho lo. Pathian nih ahodah vision thar a pek ti ahcun a duhmi lawng kha a pek, a ṭam halmi lawng kha a pek. Cucaah ṭam hal hna u si. Hallelujah! Tuzan ah zan khat nu zan khat thawngṭha biatak ngei dingin ṭam halnak in na ra caah Bawipa nih vision thar an pek hrimhrim lai. Hngalhnak thar an pek hrimhrim. A duhmi cu a pe bak. Khuaruahhar bak si, a pek bak ko. A lak a si bal lai lo. Hi zarhni cawnpiaknak crusade a dih hnu ah hin hmaizarh a dih hnu ah cun te na ruah ning, na lungput, na hmuh ning, na caan hman ning tam tak a thleng te lai. Pathian in an thlen te lai. Thiang Thlarau nih an thlen te lai. Ngaih um taktak a si. Na ṭam halmi cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Hallelujah! Thluachuah i pe hna usih. A tlawm bik minung pathum tal. Na ṭam halmi cungah a lak si bal lai lo von ti ta. Na ṭam halmi a lak si bal lai lo tiah a tlawm bik pathum tal thluachuahnak von pe hna usih. Pathian bia a ṭam halmi cu a lak si bal lai lo. Hallelujah! Cucaah tuzan ah online in a ngaimi ACCC member lawng maw? Online ngaimi ACC member lawng ka ti bia si. Khuadang le Khrihfabu dang cu rel chih si lo. ACCC member na si ahcun na ṭam hal taktak si ahcun thazan ihsin thawk in hika hmun ah ra ve u. Na inn ihsin online in ka telpi siapa tiah ka ti hlah. A nga lo. Tetti langhter. Si lo maw? Nan i naihniammi minung nan innpa hna kha an rak i pum le pum lo kha von zoh ta u law nan theih ko lai cu. A rak ra lomi cu thaichun ah hoi chawnh pah te. Ziah na rak ra lo zahan zan ah tiah von chawnh te law zeitin se maw excuse an pek te ko lai. A ruang phunphun pek ko lai nain na sinin excuse ngaih ding ah kan chawnhmi si lo. Na ṭam hal taktak ahcun teti langter. Biakinn hmun ah ra bak ko tiah sayapa nih a ka titer tiah van ti te maw? Tak te si ai thlau tuk nu le pa u le nau. Online kan ngai ko an timi hi nanmah member ka ti bia si ACC member lungtak tein nangmah bantuk in an ngai kho lo. Maybe live cu an van thlah ko lai nain a phone ah cu a van on ko lai nain nau maw a zoh pah lai, restroom maw a kal pah lai, ti maw va din pah lai, zei le zei maw tuah pah lai, tlawmpal a van phih ta lai, mi chon ta lai. Focus khawh si lo online ngai hi cu lungtak tein ngai khawh si lo, hnanawk pektu thil dang tampi a um, a rak i thlau tuk, a rak i thlau tuk. Cucaah zahan kan chim bantuk in online thawngṭha ngaih hi cu YouTube hna i rawl eimi kong von zoh von zoh i mah paw khim kho lo bantuk bak khi si ko. A tak tein na ṭam hal si ahcun biakinn chungah ra ve u timi ECC member chungtel vialte tuzan hika biakinn hmun a ra khawh lomi vialte kan in sawm hna timi chim ka van duh. Sile a pathumnak, Pathian nih vision thar a pek khawh lomi minung phun phun thumnak tu cu thlarau lei thil biapi ah a chiah lomi hna hi an si. Phundang ka va chim sile thlarau lei thil hi zei ah a rel lomi pawl. Phundang ka va chim ṭhan sile Jesuh nakin vawlei lei taksa duhnak a buaipimi hna hi Pathian sinin vision thar an nei kho lo. Thlarau lei thil biapi ah chia lem lomi minung pawl kan tampi ko, kan sorry, an tampi ko. Laimi chungah an tampi. Thil dang kong ah cun an i biatak tuk nain thlarau lei thing ah cun buaipi bak lo. Example simple te ka von chim lai. A ṭha lo ka ti lo maw, atu von zo u law, atu hi a caan a si, ṭawl i tuah caan a si, a hmaan. Amah le minung te hi a um dih. Ram pakhat ah cozah um phung si, siangpahrang um phun si, naingan ye tuah ding ah Pathian nih anmah le pahrang pekmi minung a um dih. A phung si cucu, Bible ning tein si. Naingan i ṭuan ding ah, uknak lei ṭuan ding ah amah le pahrang gift a neimi nih cu ṭuan ko hna seh. Sihmanhsehlaw ngaihchia a simi hi mi kip hi naingan i ṭuan ding ah, ṭawlai i ṭuan ding ah Bawipa nih gift a kan pek lo. Ṭawlai in tuah ding ah kei cu ka gift a si lo, ka laksawng a si lo, ka rian a si fawn lo. Kei ka rian cu atu i na kan hmuhmi hi ka rian a si. Cucaah ka rian a si lomi ah hin ka va i thlak lem ding si lo. Cutin ka ti caah khan ka dirkamh lo, tha ka pek lo si lo. Thlacam ka bawm, ka chawva in si khawh tawk tein an kan hal ning tein ka pek ko. Mah le khua cio ah nan theih cio ko lai kha, inn khat ah 100 an ti, 200 an ti, chia 300 an ti, 500 maw a si kho mi nih 1000 maw tiah a rak kan kholh ve ko, ka pek ve ko cu. Kei zong ruahnak ṭha ka van ngei si le ka khan ni hrawng ka van i ruahnak ka van pek ve ko. Atu kanmah Zokhua lei ah cun Pu Zing Cung te pawl zong an president na an si, a dangdang te atu khual ka tlawnnak tete i naingai i a ṭuanmi kan u le tete pawl upannak ka pek tuk hna, tha ka pek, rawl kan ei ṭi, zei nan lawh ti bantuk na thazaang ka pek, thla ka cam. Ani ni khat ah khem le CNF khem le Victoria khem le zong ka van kal te ko lai tiah khan maw, Pathian bia le in khan kanmah le pahrang hmuh ning cio in ṭuan ding a si. Nain kei ka rian cu ṭawl nai hi tuah ding ah ka rian a si lo. Sihmanhsehlaw a ruak na theihnak ding ca ngaihchia ngaimi cu cheukhat upa pawl, cheukhat pastor pawl, cheukhat Khrihfa upa pawl hi ṭawl lai hi ah hin an i thlak tuk i an i buaipi tuk i caan an pek tuk i ma cu kong ca zeitindah an i pe timi cu detail chim hau lem lo i maw, tahchunhnak ah meeting tuah ti bantuk maw, tangka kholh ti bantuk maw, a dangdang ah an van i thlak khawh ning le nain thlacam lai ti ah in Khrihfabu nih rawl thlacamnak in caan man ko usih, thlakhat voikhat fe ah tiah cun thlacam ding ah cun an chuah duh lo, thawngṭha ngai duh ah cun an chuah duh lo. Tawlai kong belte ah cun an caan an tha an hei i pek ve ning le biapi tuk ah hin an i chia i an hei i buai ning le an hei i biatak ning hi an um pah ka ti bia si, mi kip cu si lo maw. Thlarau le thil tu ah cun biapi ah chia lem ti lo an um maw, um lo. Cutin ka von chim ah hin na lung chung tiah tuzan koi thong pa ra lo mi a poi tuk, tuzan vei lo pa ra lo mi poi tuk tiah va ti lai si. Tahchunhnak ka von chim bia si. Thlarau lei thil nak in thil dang ah a buaipimi Laimi kan tampi. Cheukhat cu tawlai ah an buaipi, cheukhat cu tangka ah an buaipi, cheukhat cu nuamhnak ah an buaipi. Mah le buaipimi a dang cio ko. Ai khami cu thlarau lei thil biapi ah a chia lomi paohpaoh cu Pathian nih vision thar a pek ti lo. Hihi a phun thumnak a si. Cucaah tuzan i thawngṭha ngaimi vialte hna, Vawlei le thil hi a hmaan ko e, amah le zawn tuk te, amah le awm tuk te cu buaipi ding a si ko nain zeizong vialte nakin cun Jesuh Khrih tu hi biapi ah chia ko u sih law thlarau lei thil tu hi buaipi deuh cang hna u sih. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thlarau lei hi zungzal in a hmun dingmi a si caah nang tu cu na thlarau caah Jesuh Khrih tu biatak tu buaipi cang tiah tuzan ah a thar in chim ka von duhmi si. Na pawng ṭhumi te von chim. Jesuh tu kha buaipi cang u sih von ti ta. Jesuh tu buaipi cang u sih. Jesuh tu buaipi ko hna u sih. Thlarau lei thil tu buaipi hna u sih. Hallelujah! A pemh rih lomi pawl, a fiang rih lomi pawl cu vawlei lei ah rak buai rih ko hna seh mu. Nang cu na fian cang si ahcun vawlei ah caan pek tuk ti hlah. A paam tuk, a paam tuk. Khua pakhat ah upa ngai cang kum 60 dengmang si cangmi khi thawngṭha a vun ngaih i ka chimmi cu ram le miphun caah rianṭuan hi a ṭha ko ee nain mu ka ti. Na ṭuan khawh chung, na thazaang, na chawva, na caan na pek khawh chung, nai zuam khawh chung cu an in uar te lai i ee tiah an thangṭhat te lai. Nain tlawmpal ah na ṭuan khawh ti lo hnu ahcun zei ah an rel tuk lem ti lai lo ti kha ka thawngṭha chimmi ah khin ka vun langhter, ka hrilhfiahnak ai tel i cubak cun cupa cu a mitthli tla ko, a ṭap bak. Thaizing ah breakfast 80 ding a ka sawm i tati khan i ka fa ka ti, ka naupa, mizan in na chimmi a hmaan tuk. Ka rak ṭuan khawh lio ahcun hehchat tiah ka rak i zuam i caan ka rak i pek i atu cu ka tar cang, ka upa cang i zeihmanh ka tuah khawh ti lo ah hin, cu tluk pin ka ṭuan khawh ti lo tikah hin keimah nakin a ṭuan kho deuhmi an rak chuah tikah aho hmanh in atu zei ah kan rel ti lo ti. Cucu vawleipi kal ning a si. Nangmah zong ralring pek an in duh ngai. Santlai lomi ah na teimak tuk ah hin, caan na rak pek tuk ah hin, kum 10 si pek seh, kum 15 si pek seh, a hnu ah hin zei ngaingai a tang ṭhan lo. Nain a biapimi Bawipa ah Pathian rian ah hin hram na bunh i invest na tuah a si ahcun na tar hnu zongah, na thih hnu zongah khai na re thei man vialte a laksa lai lo. Bawipa nih an pek ṭhan te lai. Hallelujah! Cucaah santlai lomi thil ah caan pek tuk hlah. Santlai lomi thil ah thazaang chuah tuk ti hlah. A herh lomi ah khin buaipi tuk ti hlah. Kan ca, kan hmailei caah san a tlai dingmi thlarau lei thil, innchungkhar ca Jesuh Khrih tu kha buaipi deuh hna u sih. Psalm number 119, relnak 37, zaangfahnak te project ah von kah piak hmanh u law. Psalm number 119, relnak 37 ah khin, 36 le 37 tu khi pahnih ka rak rel lai maw? Psalm number 119, relnak 36, 37 ah rumnak nak in oh nga rih lo te. Psalm number 119, relnak 36 in relnak 37, 36 kha ka rak rel chung lai i an rak ṭial lio chung, an rak ṭial lio Bible nan ken sila vun kau ve te u law. Relnak 36 ah rumnak nakin na nawlbia zulh kha ka duhter deuh a ti. 37 ah santlai lomi thil kha biapi i ka rel sualnak hnga lo ka bawmh a ti. Bia na ka kamh bang khan ka cungah ṭhatnak tuah ko a ti. Santlai lomi thil kha biapi ah ka rel sualnak hnga lo. Santlai lomi ah caan ka pek tuk nak hnga lo. Santlai lomi ah ka thazaang ka chuah tuk nak hnga lo. Santlai lomi ah ka chawva ka hmang tuk nak hnga lo. Bawipa ka bawm ko, biafang dang ka chim ahcun ka thlarau mit ka on piak ko law Bawipa hngalhnak, fimnak, theihnak ka pek ko ti kha a si. Cutin lo ahcun santlai lomi ah caan tam tak kan pek sual lai. Keimah zong hi Bawipa dawtnak ka rak theih hlan ah kum 20 le kum 8 chung ka chuah kan ka ti bia si maw, 2012 hlan vialte hi ka rak nun ko nain ka ruah ṭhan tikah zei ngaingai chuahpi ding zeihmanh um lo. Chim ṭhan ding ah hin hlawknak ka ti bia, miaknak zeihmanh a um lo. Ka caan, ka thazaang vialte pakpalawng in ka rak soksam a tam tuk. Bawipa dawtnak ka theih hlan ah nunzia ka thiam lo, nunnak sullam ka nei lo caah, ka thei lo caah sullam neih tein ka rak nung lo. Ka ruah ṭhan i Kawlram ka um lio vial caan vialte, Malaysia ka um lio vialte, US ka phan ka i 2007 in 2012 tiang hi nun cu ka rak nun ko nain zei ngaingai chuahpi ṭhan ding hlawknak miaknak ka nei lo. Ka va hrut dah aw tiah keimah le keimah he keimah bantuk in nanmah cio zong hi a liam ciami kan nung zarh sin thok in na caan vialte, the past timi a liam ciami caan vialte von ruah ṭhan law zei ngaingai miaknak hlawknak a um maw na tuahmi von ruah ṭhan ahcun cheukhat caah cun ti na kum khua kha von tuak law cheukhat kum 40, kum 50, 60 a naih pa cangmi zong nan um ko. Na kum khua tu cu na rak upa cang nain nihin ni tiangah hlawknak le miaknak zei ngaingai pi chuahpi awk hmanh khi neih loin na upa cang hi. Khakha mihrut nunzia a si, fim lo kha si. Cu bantuk si dingah Bawipa nih a kan duhsak piak lo. Cucaah atutan zarh cawnpiaknak in thok in hmailei cun santlai lomi ah caan pe ti hna lo sih. Santlai lomi ah khin buaipi tuk ti hna lo usih. Thlarau lei thil tu kha invest tuah hna usih. Jesuh tu buaipi deuh hna usih. Hallelujah! Bawipa nih thluachuah in pe chin ko seh. Ahodah Pathian nih vision thar a pek ti si ahcun thlarau lei thil biapi ah a chiami hna vision a pek bak. Thlarau lei thil Jesuh Khrih a buaipimi minung cu character caah siseh, rian caah siseh, vision thar Bawipa nih a kan pek. Cu ve bantuk in thlarau lei zei rel lomi cu Pathian zong nih ah hi hi cu a duh lo caah zeihmanh a pe ve lem lo. Cuticun a nunnak cu kum khat hnu kum khat a liam lengmang lai i a von tar chinchin lai i thi lai ni hngak bantuk in si lai i zeihmanh ai chap ti lai lo i mah sining kel peng in a si lai i a donghnak ah cun thi si ko cu. Cu tikah Pathian hmai an ton tikah, Pathian Jesuh hmai an dir tikah hin an i ngaihchih tuk te lai. Atu hi minung tam tak ka hmuh balmi pali nga an si cang. Thih lai hrawng ah khin an biachim ka ngai han an i chir tuknak ai mihrut bantuk ve ka rak nun ko hi ta, santlai lomi ah pe caan ka rak pek tu hi ta timi an tam tuk. Thi ka ngamh rih lo an ti. Thi dingah ka re rih lo, Jesuh ton dingah ka ngamh rih lo. A ruang cu Bawipa caah zei ngaingai ka tuah rih lo, nun sawhsawh in ka rak nun a timi thi lai ding minung ka ti bia pali nga ka tong cang. Nang zong cu bantuk na si sual na hnga lo tu zan sin thok i a biapi mi thlarau lei thil tu buaipi ve cang hna usih. Atu bantuk tein zan fatin te na caan na pek i thawngṭha na rak ngaimi cungah upatnak an pek tuk. A ṭha tukmi si. The right decision, duhthimnak na tuahmi, na lungthin biachahnak na tuahmi a hmaan tuk. A dih dong tiangin thlarau lei thil buaipi ve cang hna usih. Hallelujah. Atu bantuk in Pathian bia na ṭam halnak kha thlen hrimhrim thleng ti hna lo usih. Pathian bia tu buaipi hna usih timi te kha chim ka von duhmi si. Cun palinak, Pathian sin i vision thar hmuh khawh lomi minung phun a phun linak tu cu Pathian nakin tangka le thil dang a kawl tukmi minung hi thlarau lei ah vision thar an ngei kho lo. Zeidah na kawl lengmang cu kan theih lo nain ka theihmi cu na kawlmi hi Pathian mithmai a si lo ahcun, na kawlmi hi Jesuh Khrih a si lo ahcun, na kawlmi hi Bawipa lungton ding a si lo ahcun Bawipa sin i vision thar na hmuh lai lo timi hi ka chimh khawhmi cu si. Zaangfahnak tein Efesa ngan 5 relnak 10 hi von ka kah piak ṭhan te law. Efesa ngan 5 relnak 10 ka von rel piak ṭhan lai maw? Efesa ngan 5 relnak 10 ah hitihin na chim. Tawite si cucu, one sentence lawng si. Efesa ngan 5 relnak 10 le 11nak kha a pahnih tein te. Efesa ngan 5 relnak 10 le 11. Relnak 10 ah Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u a ti. Zaangfahnak te tawite si ca na von ka zulh piak lai maw? Bawipa a lawmhtertu thil kha kawl i zuam u. Kai lawm. Tangka kawl i zuam u a timi si ma? Nipuan tam deuh kawl i zuam u an ti ma? Na taksa nuamhnak kha kawl i zuam u an kan ti ma? Minung sinin thangṭhatnak kha kawl u a kan ti maw? Ti lo. Zeidah ti? Bawipa a lawmtertu thil kha kawl i zuam u a ti. Version dang ah cun Bawipa duhnak kha kawl u, cawng u tiah a kan ti. A cawng bakin a kan cawnter. Pathian duhnak zeidah a si tiah nan hngalh khawhnak ding caah cawng u ti cu relnak 11 ah santlai lomi thil a ti. Khuamui thil mi nih an tuah tawnmi kha tuah ve hna hlah u a ti. Tunai Salm 119 kan rel bantukin santlai lomi thil ka biapi ah ka chiah sual nak hnga lo ka bawm u ti bantuk atu zong ah khin santlai lomi thil kha tuah ve ti hna hlah u si a ti. Cu santlai lomi thil ah hin pakhat ka von chim lai. Atu lio kan caan a lak ngai cemmi cu ngol theih loin phone a zoh tukmi pawl hi i mat le cangka in na mit le na kut le phone lawng khan na zoh i zan tlai pi tiang in phone lawng te deh lengmang mi zong santlai lo bak mi si. Cheukhat cu pumh sau ah an zai tam cu. Minute 15 minute 30 kan vun lon deuh ah an zai tam tu inn an phan le an it maw inn hlei lo cu. Cu lo maw? Pariat ah pum ngol ding si pariat ah dih lo in pariat cheu maw pakua van phan an zai cang. Nain 11 12 tiang i ihkhun cungah it hlei lo in phone lawng te demi an tam tu. Na pawng ṭhumi kha van tong ta na zia hmaan lo hi van ti. Mi kip cu nan si lem lai lo nain cheukhat ka ti bia. An um an um an um. Santlai bak lo mi ah hin i theih lo bakin zan tlai tiangpi phone zoh pengmi zong a tel. Nai ṭhin bak hau, nai sum bak hau, na ngawl bak hau, naa thlen bak hau. A thli tein voikhat tein na pawng ṭhumi kha vanram ah phone um lai lo timi te kha va chim ta. A thli te. Vancung khua phone um lai lo, a fiang tuk ko. A um bak lai lo. Cu zong cu santlai lo mi cutin ka ti caah phone hi hmang bak hlah kan ti duhnak si lo. Phone kan zohnak thawng i thawngṭha kan ngai khawh. Thawngṭha bia kan share khawh. A ṭha tuk. Cu bantuk thil ṭha caah na hmang a si ahcun very good si. Kei zong online cungah thawngṭha ka thlah. Cutin mi thawngṭha zong ka ngai. Keimah zong nih ka hrawm, ka share. A hmaanmi Bawipa sunparnak le kanmah ca i ṭhahnem santlaimi caah cun hman ding si. Hman zia tu thiam ding tu ka van chimnak si. Cutin si loin thawngṭha ngaih zong si lem loin he tiah zoh lengmang mi hi a paam tuk. Kan nih US lei i nutung pawl le bang cu tim thawngṭha live thlami cu an ngai tuk lo. Nan lai thil zuarmi cu a a view a ṭhat ning le a tam ning khuaruahhar bak si. Thawngṭha live an thla ahcun minung 45 hrawnghrang lawng nih an zoh. Lai thil zuarmi live thla ahcun minung 400 bak in an zoh bantuk in si ko. Takte si. Cucaah na phone zohmi hi na sawh deuh, na ṭhumh deuh a hau te lai. Thlarau lei i ṭhancho na duh ahcun santlai lomi ah a tel ka van ti duh na. Cun Pahnihnak ah tel ngaimi cu santlai lomi ah hin mitchon nu le bang cu phone chon nan ṭhawng taktak si. Pa hi cu le nan i ning deuh. Hi kong ah cun nu hi an zual deuh. A mak lawlaw si. Chon ding zong nan thei. A huam zong nan huam. Pakhat dih hnu ah a dang pakhat nan au. Vawlei cung i dadin pawmi ṭha na reporter bantukin maw nai ruah ka thei ve lo. Na rian bantuk te khan nai lak maw ka hngal ve lo. Nifatin tein nihlawh hmu lo ahcun a teimak cem pawl ah nan tel ve lai. Phone chon a felmi pawl ka ti bia si. Rawl chumpa zong ah tia von tet ta. Cheukhat cu na jian nan mang, cheukhat cu nan angki te nan i tet le a thiam tu na thiam ngai. Nan ṭuan pa nan von chim pa i cutin cun phone chonmi zong kha a tel. Cucu nu pawl hi an si. Sile nu le hna pa le pawl teh santlai lo ngai in caan an hman tawnmi pakhat hnih hrawng von chim ve tuah usih. Nan theihmi zeidah a um? Pa le pawl santlai lo ngai in caan an hmanmi lakah na ruah khawhmi um ve maw nu le hna kan ti bia si? Ha? Um ma? Zeitin eh? Ha? Ha? Mino hlang ko ngai peng eh? Mino khem ah mino pawl ka hal. Nan pa le pawl nih zeidah santlai lo in sullam nei lo caan an hman a tam deuh tiah khan mino pawl cu lungthiang ngai tein teenager te pawl maw kum 14 15 hrawng an kan timi kha a si. Cheukhat nih ka pa hi ti zeidah a tuah cu ka thei lo, Viber lawng te a zoh peng a ti. Cheukhat nih Viber ah an caan an hmang tuk a ti. Cheukhat nih ka pa hi meeting le meeting meeting lawng te a tuah peng a ti. An nih ngakchia cu zei bantuk meeting nan theithiam lo nain ka pa hi meeting a ṭhut a tam tuk a ti. Santlai lomi ti amah le ruah ning tein chungkhar zong caan pek lem lo a ti. Khrihfabu zong ah hin ka zoh ah hin pumh caan ah le a mit ai chi peng a ti. Meeting nih le a fel tuk fawn a ti. Na pawng ṭumi pa vialte kha na hmai a si, na hnu a si, na hmai deuh kha pa a ṭhu ahcun a liang kha von tong ta law thawngṭha ngai lio ah mit chin hmang ti hlah mu ti te kha von ṭhang pa law von chim ta na hmai ummi kha. Nu nakin pa hi mit chin an hmang ngai cu. Atu i ka von ngiat pa lengmang hi zan thumnak si cang. Nan pa le pawl i mitchin an um pah hi minung pali nga hrawng kan in tlaih pah man cang maw? Atu cu hram thok lawng si rih caah zeihmanh kan ti rih lai lo. A hmai zarh chungah cun khai a mitchin lengmang mi pawl hi a tam tuk ahcun kan ngaihthiam ti lai lo. Ziah ka pa mitchin bu na ṭhu lengmang te kan auh cang lai hi. Siseh kan peh lai. So Pathian nakin thil dang dang a kawlmi pawl hi vision thar an nei kho lo. A hleice in kannih Laimi Khrihfabu ah a cawlcangmi pawl kan lungpul cu zeidah kan kawl tam deuh ti kan sining pawl maw? Tangka kan kawl tam deuh i minung sin in thangṭhatnak kawl kan tam deuh. Minung sin i hmuhmi mithmai ṭha kawl kan tam tuk. A thiam tuk, amah ṭheuṭheu a si tiah minung sin in credit co kan duh tuk i cucu kan kawl ah kan tam tuk. A ṭha lo ngai. Pathian mithmai tu kawl lo in vawlei lei deuh kha minung sin in minung mithmai ṭha kan kawl tam tuk. So nangmah le nangmah kha i ruah ve te ko law nang zong zeidah na kawl tawn timi von ruah a ruah na theihnak ding caah vawleipi ah hin minung hi kan kawlmi hi ai dang cio. Tahchunhnak cheukhat cu tangka an kawl, cheukhat cu nuamhnak an kawl, taksa duhnak nuamhnak an kawl, cheukhat cu minthannak an kawl, cheukhat cu rumnak an kawl, cheukhat cu dawtnak an kawl, cheukhat cu mi nin upat peknak an kawl, cheukhat cu mi nin tlaihchannak an kawl. Cu bantukin a phunphun in an kawl i cheukhat cu lawmhnak an kawl, cheukhat cu mi nih rak ka zum seh ti bantukin an kawl, biaknak an kawl, a phunphun a si. Kha vialte lakah Pathian a kawl lomi na si ahcun Pathian a kawl lomi minung cu vision thar Pathian sin in an hmu kho bal lo. Cucaah tuzan i sin thawk in tuhlan chung vialte ah zei bantuk thil na rak kawl zongah Pathian a si lo ahcun tuzan i sin thawk in Pathian tu kawl cang hna u sih. Hallelujah! Pathian min mai ṭha tu kawl kawl cang hna lai. Kan Pathian min thangṭhat ko seh. Nu le pa nan lai holh theihmi vialte, lungfim ciami vialte, u le nau. Nangmah hmanh nih Pathian na kawl lo ahcun nan fale zei theih rih lomi pawl nih hi bantuk in Mirang ram i ṭhangmi tete pawl nih zeitin dah Pathian an kawl khawh lai? Kanmah nu le pa hmanh kan kawl khawh lo ahcun kan fale le bang cu a zual chinchin cu. Nangmah Pathian a theih ciami, nangmah Pathian dawtnak hngalh ciami nu le pa hmanh nih, upa pawl hmanh nih, mino upa deuh pawl ma kum 20 cung paoh kan ti lai cu. Nanmah hmanh in Pathian nan kawl lo ahcun khai kum hra hlei khat hlei ni hlei li hlei nga timi teenager kan nau le pawl kan fale pawl zeitindah me Pathian an kawl an thiam chinchin lai. Kan fale tu cu khamnak co seh, Bawipa dawtnak thei seh tiah kan hei sia herh i kanmah nu le pa tu cu Pathian kawl kan i tim ti lo. Ramkhat nu ramkhat Laimi umnak ah khual ka tlawng lengmang i ka zoh i ka hmuhmi pakhat cu Laimi hi Pathian a kawl taktakmi kan tlawm tuk rih. Pathian hi a hmin men lawng in a kawl bantukin kan lawhter. Pathian kawl taktak a si lo. Dam duh men ah, hlawhtlinnak thluachuah hmuh duh men ah, ca cawngmi nih degree hmuh khawhnak men ah, business a tuahmi nih a tuahmi business rumnak hlawhtlinnak hmuhnak men ah Pathian kha hman an i fim i thluachuah rak ka pek seh tiah a saduhthah tlinnak men ding phun ah Pathian a kawlmi kan tam deuh. Laimi an tam deuh. Lungtak tein Pathian a kawlmi hi cu kan tlawm tuk rih Laimi lakah. Zeicaah tiah cun Pathian a kawlmi cu hitihin a si. Zarhpini pumh caan lawngah biakinn chuakmi an si lo. Pathian kawl taktakmi cu crusade caan lawngah khin caan a pekmi si lo. Pathian a kawl taktakmi cu crusade um lo zongah an kawl, zarhpini si lo zongah Pathian caan an pek. Nifa tinte, zarhfa tinte Pathian an kawl. Hallelujah! Pathian kawlmi nu le pa si cang hna usih. Pathian kawlmi mino ṭha si cang hna usih. Pathian kawlmi hruaitu si ve cang hna usih. Pathian a kawlmi cu Pathian nih a tak tein thluachuah a pek bak. Cucaah pe Hebrew 11 chungah ahohmanh ti zumhnak lo in Pathian lungton khawh si lo ti. Cun ti zum nan herhmi cu Pathian a fuhmi le Pathian a kawlmi cu ti. Pathian nih thluachuahnak laksawng an pek lai tiah nan zumh a herh a ti. Pathian a kawlmi cu Pathian nih thluachuah a pek tiah nan zumh a herh a ti. Hebrew 11 paruk ah chim fiang te. Cucaah Pathian a kawlmi cu Pathian nih a tak tein thlarau lei ah a pek bak ve. Vision thar a pek, zumhnak thar a pek, thazaang thar a pek, ṭhawnnak thar a pek, fimnak a pek i thlarau lei ah nutling patling ah thlarau kha chinchin mi nun a pek. Cucaah Pathian tu kawl cang hna u si. Hallelujah! Chris, sorry, Christmas caan, kumthar caan, zarhpini, crusade um caan lawng i biakinn a chuakmi si loin nifatin tein Pathian kawlmi si ve cang hna u sih. Thil pakhat nan kawl ah caan pek a hau. Tangka na kawl ah caan pek a hau. Laimi kan tuanbia te hi von zoh ta usih. Upa deuh bawl ca a si maw? Kan si a fak tuk Laitlang a liam ciami kum 20 30 kong a chimmi a si. Kan si a fak tuk caah Phakan Maishu na khan tangka kawl ah an chuak. Mizoram na India ram Aizawl lei ah a phunphun in tangka kawl ah mah le khua le ram te chuahtak i chungkhar kaltak bakin tangka kawl ah khualna an rak tlawng. Tlawmpal ah Phakan Maishu chan a dih in Mizoram chan a dih in Malaysia Malaysia ah maw salo Delhi lei ah India lei ah maw tangka kawl ah an rak phan kan rak phan keimah zong kaa tel. Cun atu cu zoh law Mirang ram tiang in kan rak phan cang hi. Zeidah kan kawl? Tangka. Tangka kan duh caah mah le khua le ram hmanh i kaltak ngap in mi ram tiang tiang in kan rak ra ngam hi. Na caan na sian, na thazaang na sian, a ngap zong na ngap, na ral zong a ṭha, na ning zong a zak lo, zei ruangah na duh tuk caah pe si ko cu. Na kawlmi thil cu na hmuh hlan lo chung cu na ngawl bal lo. Pathian mithmai a kawlmi, Pathian a duh taktakmi, biatak a kawlmi cu ngawl ding kan si lo. Pumh service um caan lawng si lo kan chim lai. Zarhpini pumh caan lawng ah Pathian mithmai kawl nai timh chung cu na chan chung vialte Pathian mithmai na hmu bal lai lo. Crusade um caan lawnglawng i Pathian bia ngaih i Pathian kawl nai tim ahcun na chan chung vialte Pathian na hmu kho bal lai lo. Cucaah crusade lawng ah si loin zarhpini lawng ah si loin nifa tin tein lungthin tak tein Pathian kawl ve cang hna usih. Tangka duh ah Phakan Maisu kal kan ngap. Tangka kawl ah khan Malaysia kal kan ngap. Tangka kawl ah khan Australia tiang rat kan ngam ahcun Jesuh kawl ah Pathian mithmai kawl ah khan cu nakin i biatak chin hna usih. Hallelujah! Pathian kan kawl cang hna lai. Pathian mithmai lawng kan kawl cang hna lai. Hmur le ka in chimmi si loin nun bakin tetti kan langhter lai. Bawipa a kawlmi Pathian mithmai kawlmi ah Bawipa nih in thlenpiak hram ko seh. Cu bantukin Pathian mithmai a kawlmi cu Pathian nih a thlarau mit a awnpiak i thlarau lei ah khuaruahhar a biathli a biathup a biatak a pemter bak ko. Thlarau lei ah thuhmi lungvar a pek bak ve. Vawlei chawva in cawk khawh lomi zungzal i a hmun dingmi thlarau lei thil thuhmi mana an pek ve te lai. Lungvar an pek ve te lai. Cucaah kawl hna u sih. Hallelujah! Zei thil kan kawl fatin te taksa lei zongah caan pek hau tu na kan chim bantuk tein. Mah ruangah minung tampi Laimi tampi cu vision thar an nei lonak a ruang thlarau lei ah Pathian biathli pemh awk tlukin an pemh lonak a ruang cu lungtak tein Pathian an kawl lo cu. Cu na van fian cang si ahcun tuzan i sin thawk in mu Pathian tu kan kawl cang hna lai timi te ka van langhter duhmi cu si. Kha na pawng ṭhumi te kha van ṭhangh pa la van chim ko. Pathian tu lungtak tein kawl ve cang tiah van chim ta. Pathian tu lungtak tein kawl ve cang hna lai. Hallelujah. Mi nih cun tangka hechat tiah kawl ko hmanh sehlaw nang le kei cu Pathian mithmai kan kawl hna lai. Hallelujah. Vawlei mi hna nih cun nuamhnak le lawmhnak le taksa duhnak kha kawl ko hmanh sehlaw nang le kei cu Pathian mithmai kan kawl cang hna lai. Hallelujah. Ahodah nan kawl lai? Zeidah nan kawl lai? Na pawng ṭhumi kha van ti ta pah voi khat tein nang cu kan theih lo, kei cu Pathian mithmai lawng ka kawl cang lai tiah lungtho ngai van chim ta. Nang cu kan theih lo, kei cu Pathian mithmai lawng kan kawl cang lai. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Nu le pa, u le nau, phorhlawnnak in ka chimmi si lo i ka nunnak ah Bawipa dawtnak ka theih i Pathian in ka ṭuannak tu kum hra le tlawmpal lawng si rih maw, 2012 in si. Nikhat nu nikhat Pathian mithmai ka kawl i kum khat nu kum khat ka rak kal hlan i nihin ni tiang khuaruahhar bak Bawipa nih thuhmi mana thuhmi lungvar a ka pek chinchin. Nanmah cio zong an pe ve te ko lai. An pek hrimhrim lai, zeicah hihi a biakamnak cu a si. Nan lung tak tein, nan lung dihlak in nan ka kawl ahcun nan ka hmuh lai te. Atu kan chimmi hi hrin ṭhan dih lomi ca si loin hrin ṭhan ciami ca a si. By the way, a hrin ṭhan lomi zong hi Pathian an kawl ahcun khamhnak an co. Takte si cu cu. An rak piang thar lo, Bawipa dawtnak an theih lo. Nain thlarau lei, Pathian lei ah Pathian an kawl tikah Bible chungah lamkaltu chung zong a um ko. A donghnak ahcun Pathian nih a khamhnak a coter bak ve. Tampi kanmah US lei zongah tatti a um ko. Cheukhat piangthar rih bak lo a hmaan. Khamnak an co lo, Bawipa dawtnak an thei lo, thlarau an co lo. Nain crusade le thawngṭha ngeihnak umnak fatin tein a ra peng ko. Kan khua ah pakhat pa a um i kan Khrihfabu ah a piangthar bak lo nain ka thangṭhat ngaimi cu crusade um fatin tein tlolh a duh lo. A piangthar lo. Taksa bakin a nung cu pa cu a min chim ka duh lo, life nan thlah caah khan maw. Cun meeting le khuakhan lairelnak ah pa a si ve caah khin nawl a nei ve tikah, biachimnak nawl a nei ve tikah mi nanawk a pek bak ve. Zeicahtiah cun a piangthar lomi minung cu taksa bakin an nung cu. Taksa in an nun caah khan positive nakin negative deuh lawng te khi chim lengmang ko. Sual phawtnak, soiselnak, khuakhan lairelnak dong ah khin a si kho lai lo nak ding cu kha bantuk negative lawng te chim lengmang i a fawi bak lo. Bia el ning le a ṭhawng em em. A piangthar bak lo. Nain crusade um fatin tein kanmah bu a si lo zongah bu dang ah si a ra ti zongah khin a va kal thawngṭha te a va ngai. A va kal thawngṭha a ngai. Kan khua in khua dang ah saya le Kawlram i rak tlawngmi Pathian mi hmang deuh pawl khua dang ah phan ti kan theih i kan van kal hnawh i thawngṭha ngai ding zong a rak ra ṭhiamṭhiam. A rau lo. Kum hnih thum ah hin khuaruahhar bak cu pa cu Bawipa nih a thlenpiak. Piangthar lo zongah Pathian a kawlmi cu a ni ni khat ah Pathian nih a thlarau toipiak ṭhiamṭhiam ko. Cucaah nu le pa u le nau, Bawipa dawtnak na theih i khamnak na co cang ahcun na siahermi minung pawl khamnak a co rih lomi thlarau co rih lo ti nan ruah hin rak lem lengmang lo, rak sawm lengmang ko, auh lengmang ko. Tuzarh chungah zarh hnih tang rih ko, sawm lengmang ko. Laimi kan zia te maw, sawm le sawm lo hi a rak i dang tuk. Phone te von chon hna lo, e vei lo nu vei lo pau zia na rak ra lo, rak ra ko. Motor mo na nei lo, kan don hna lai. A phunphun an in leh ve te ko la, ai mat lo na a ruang tete pawl. Ah, kha bantuk hna cu zarh nawn lei tu a tuah te ko lo, kan in bawm te lai te bantuk thapek pa in ti na sawm ah hin an lunghmui deuh cu. Laimi kan lungthin maw? E, a ka philh lo, a sia ka herh, co ve seh a duh tiah hin cutin cun na von sawm ve tikah hika hmun ah an rak phan i Thiang Thlarau cawlcanghnak hmun an rak phan tikah Bawipa dawtnak an theih ve te ko lai. Mah ruangah rak sawm hrimhrim u. Atu nan mah Australia khua khin ummi, sorry, ram i ummi Perth le ka kal lio ah hin WACC Khrihfabu ka kal lio i thil ṭha ngaimi ka von hmuh ngaimi cu anmah chung ihsin an siaherhmi tete pawl kha an rak sawm hna cu an man tete khan ṭhanmi nu tete pawl khi anmah bu si lo zongah rianṭuanṭi hawi pawl kha rak ra ko tiah khin a rak sawm hna i pakhat nu le bang cu a hawinu hi RC bak a si. RC pawl an zumnak nan thei ko cu. An zumnak a ṭhawng fawi le fai tein khamnak cohlan duh lo nain a hawinu nih siaherhnak tein cu a hawinu cu biaknak dang kan ti lai cu a rak sawm i a rater lengmang i a donghnak ahcun cu a hawinu RC nu cu khuaruahhar bak ai thlen ko. A mitthli bakin a nunnak Bawipa nih a thlenpiak i khuaruahhar bak Bawipa dawnnak a co i thlarau a co. Zeitluk dah sunglawi ning si. Sawm lo in um ko seh, na duh lo le ral ko poi lo ti um seh law ai thlen hnga lo. Cun an pastor pa nih tuahmi te ka uar ngai cu a ra lo mi pawl a ngiat a ngiat a ngiat ngiat le tuzan ho ra lo timi khi duhnung um ngai cu siapa hrang kha a tho le a ngiat a ra lo mi pawl cu thazing ah an inn ah ka tlun cu zarh hnih chung phone a lak zeicah na ra lo aw ni le lem ngai cu zeicah na ra lo tiah khan he chet tiah khin share ngai in khan a sawm bak ve duhnung um bak si. Cucaah pastor bak nih von chawnh cang ahcun member pawl cu an hmai khah ve ti lo cu. E kan pastor nih a rak kan chawnh cang caah tiah khan cutin cu sernak te chawnh ruangah tin cutin an rak ra tikah hin biakinn khat ṭhup khin zan fa tin tein an sinah khoi ka thawngṭha ka chim i ka rel i voi 16 thawngṭha ka chim zan 16 ka ti lai dah zan 16 ngai cu sarau zarte chun a um i zarte zarhpi ni ah chun voi khat zan voi khat kha kha chun ah voi khat zan ah voi khat vun rel che cun voi 16 bak thawngṭha ka chim an sin ah khin cu voi 16 chungah cun biakinn khat ṭhup in an ra peng i hlawknak nganpi a tlung ve. Mah ca tuzan ah pastor le Khrihfa upa vialte homework kan pek. Thaizing ah tuzan a ra lomi vialte nanmah le sang cio aa naihmi pawl a tlawm bik chungkhat pahnih na chawnh lai i ratter hramhram dingin na sawm hna lai. Cucu upa vialte i Khrihfa upa pawl rian kan pek. Zaangfahnak tein Khrihfa upa paohpaoh kut na kan thlirpiak kho lai maw? Tuzan president nan ra. Ka vun rel ta lai. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 8. Alright, pariat nan si ko te. Palei nih na si maw kha? Palei nih chung i pariat pali lawng bau. Wow! Nan men lo. Adang pali cu rianṭuan zong si kho men. Rianṭuan ti. Ya, tha. Melbourne ah a kan zoh lai nain a poi lem le lo. Zarkhat chun zan fatin ve cu si lo nain voi thum maw si kut ka thliarter. 20 an si Khrihfa upa. Voikhat thlir ah pali, panga, cu te an si peng. A donghnak ah cun 16 an rak thlir ve cang. 20 chungin anmah cu nan tei deuh rua in ka theih. Melbourne ka kal lio ah hin ka chim hna i atu hi Australia ah hin Khrihfabu ngan deuh pawl hi ka van luh pah lengmang cang i ahote bu dah ai biatak cem thlarau lei ah cawn awk tlakmi tete tiah ka van chim hna i Melbourne nih an ti hna cu vei nih kan nung zan khat ka chim bantuk in VCBC nih anih ACC cu kanmah chung sin chuakmi kan fa bantuk a si caah fale hi cu nu le pa zeitik hmanh an tlu kho bal lai lo tiah an pastor nih an ti. An ti hna le atu pakhat point pakhat ka vun pek khawh cang. VCBC Khrihfa upa cu nan tei cang. Annih cu a donghnak ni lawngah khin minung an tling. Zarhkhat chung vialte ah pali nga te lawng na i pum. A ruang phunphun ruangah si ko lai cu rian an ṭuan zong ai tel pah ve ko. Khrihfa upa pakhat cu ka va leng le ka van leng i ziah na rak pum lo ka pa ka van ti i an i khannak ni a si cu niruk tang ni cu maw ka va leng i e rian ka ṭuan a hau caah ti cutin si le ti ruahnak ka cheuh. Na rian kha khuin lak a ngah lo maw ka ti, off a ngah lo maw, boss te kha nawl a ngah lo maw ti ruahnak ka cheuhmi si. Cun a ngah lo a ti sile a donghnak tal ah hin cawn ni nga silole cawn ni li te ni hnih hrawng zarkhat i ni nga chungah ni hnih te kha ṭuan lo tein khan um ko law thawngṭha tu rak ngai ko tiah ka ti. An nu ka hal. An nu nin a nga tuk ko siapa te ka ti. An pa nih cun a si kho lo a ka ti. Ka ngiat peng i a off bak lo. Ruh lang tiang in idea ka pek i a si khomi zong ah khin an ra lem lo. Le Khrihfa upa cu nan tei deuh ka von ti nak maw? Nan thil dang ah zeidah na sung lai timi cu kan ngiat pah rih ko. Chim duhmi cu Khrihfa upa pawl nan mah le sang cio te khi thaizan ah cun minung pahnih tal I mean chungkhar dawng nih tuzan a ra lomi pawl kha nanmah le sang cio nan i phawmi a um ahcun ka ti bia um lo zongah khin inn inn pa deuh aa naihmi deuh nanmah he nan i naih niam deuhmi khi na von chon lai tiah khin sawm ka von duh. Um rih, chairman pa ka hmuh rua lo, zahan ah ka hmuh i. Oh, sorry, na ṭhutnak nai ṭhial caah khan si, sorry. Thank you, thank you. Le ka von peh lai. Mah caah Pathian a kawlmi thawngṭha biatak phuannak hmun, Thiang Thlarau cawlcanghnak hmun ah a rami minung cu Bawipa dawtnak an theih. Bawipa nih a thlarau cawlcanghnak hmunpi ah a umtermi an rak ra ca khin anmah zong thlarau an co te lai. Mah ca nu le pa u le nau hna, nangmah nih thawngṭha na chim khawh lo zongah thawngṭha chimmi pawl an um lio ah hin rak sawm hrimhrim u timi hi nawl kan duh i ruahnak cheu kan duhmi cu a si. Hlawknak na hmu hrimhrim lai. Cu zong cu Pathian rian phun khat si ve cu. Kan ṭuanṭi lai. Kei nih ka chim lai, nang nih cun nan na siahermi pawl kha na rak rapi hna lai i nan dihlak tein thawngṭha nan ngai i Thiang Thlarau nih an thinlung an nunnak ah a tongh hna i rianṭuan i an nun an i thlen si ahcun a miaktu le a hlawktu cu nangmah lila a si lai. Nan Khrihfabu lila a si lai timi kha ka von langhter duhmi cu a si. Cucaah thil dang nakin Pathian min hmaitu kan kawl cang hna lai. Hallelujah! Bawipa lawmhtertu thil kha kawl i zuam u tiah a bia chungah a kan chim bantukin Pathian thawngṭha biatak theih khawh dingin minung kan sawmmi zong cu Pathian lawmhtermi rian pakhat ah ai tel ve. Pathian min hmai ṭha, Pathian min hmai tu kawl la timi kha ka von langhter duhmi si. Donghnak bik panganak ahcun vision thar hmuh khawh lomi minung phun a phun nganak cu thinlung innka a ong lomi hna an si. Lungthin a on duh lomi pawl, thinlung innka a hrenmi hna pawl an si. Zei bantuk in dah thinlung innka hren si timi tawi tein ka von chim lai maw? Thinlung innka ong duh bak lo. Thinlung innka hrenh timi cu mah ruah ning, mah duh ning in a kal hlan pengmi minung pawl hi an si. Tunai ah ruahnak kan in cheuh example te si. Kha Khrihfa upa pawl a ra lomi kha inn dawng hnih te rak chawnh hna law thaizan ahcun ratter u tiah kei nih ruahnak kan in cheuh. Nain na lungthin nai khar ahcun na tuah hlei lai lo khakha. Kan chimmi na theih ko bu ah thaizing ah na tuah hlei lo si ahcun cunin a langmi cu na lungthin ai ong lo tinak a si. Lungthin innka khar timi cu mah duh ning in a kalmi pawl hi an si. Piangthar hnu zongah thlarau na co hnu zongah area tampi ah na nunnak chungah hin area tampi ah lungthin innka hret khawh a si. A dang ta cun bak va chim ṭhan si ahcun rawl ul hi ṭha ko an kan cawnpiak. Ni tampi na ul khawh lo zongah khin zarhte ni ti bantuk ah nikhat tal rawl vut ul tuah an kan ti. Ah, a ṭha tuk nan ti nain na ul hlei lo. Caan na nei, caan na pek khawh nain na ul hlei lo si ahcun lungthin innka a hretmi tiah khan ti khawh na si. Lungthin innka hret timi cu ka nolh chap lai. Mah ruah ning, mah duh ning in a kalmi pawl hi an si. Cu bantuk minung kha an thinlung innka an i khar caah Bawipa nih a thar a pek kho ti lo. Biathlam a ngan pathum relnak 20 zawhnak khin nan thei ko lai. Sangfana te project van kah piak ṭhan. Biathlam a ngan pathum relnak 20 ah khin ngai hmanh u a ti. Inn ka hram ah ka dir i innka cu zeiti? Innka ka king leng a ti. Mi zeihmanh ti a hau hmanh ka aw an theih i innka a ka hunmi cu an inn chung ka lut lai a ti. Ngai manu a ti. Innka ah ka dir i Jesuh nih innka cu ka king len ti. Hihi minung nih kan sakmi innka chimmi si lo. Na lungthin innka an kih. Na lungthin innka atutan zar zongah keimah hmurka hmangin a bia hmangin Pathian in na lungthin innka an king leng. Bawipa ca innka na ong lai maw ong lai lo ti tu cu nangmah duhthim a si. Tunai ah pakhat ruahnak kan cheuh. Thawngṭha ngai lio ah ngut buin ngai hlah kan ti lengmang. Mitchim buin ngai hlah ti. Aw ei law a ṭha ko e ruahnak ṭha bek kan cheuh ko tiah ngu lo tein ngai khawh na si ko. Nain na lungthin cungah zei rel lem lo phun in na mit nai chin i na ngunnak kha caan ṭha na pek i na mit nai chin si ahcun na lungthin nai khar tinak a si. Minung tamtak Laimi tamtak lungthin innka a kharmi kan tam tuk ruangah khin thlarau lei ah kan ṭhangcho a har tuk. Area tampi lungthin innka kan khar. Lungthin innka kan khar ning tete pawl ka von chim hmanh lai. Zeitin lam in dah ti ahcun cheukhat cu biaknak bu ṭanhmi innka tawh an khar. Cheukhat cu miphun ṭanhnak tawh in an khar. Cheukhat cu phung le lam ṭanhnak tawh in an khar. Cheukhat cu Khrihfabu si ahcun policy bylaw ti bantuk pawl in minung ser chommi phung le lam in khan innka an khar. A phunphun si khatu cu bu caah ka van chimmi si maw. Cheukhat cu mah pumpak ca ka chim si ahcun amah duh ning in amah ruah ning in a lungthin innka ai khar i Bawipa caah a ong duh bak lo. Ka duh ning si lo ahcun ka ruah ning si lo ahcun ti bantuk in Laimi tampi hi von zoh u law an innka khaan in phunkhat thawngṭha biatak he pehtlai an ti. Lai holh thawngṭha chimmi a si lo ahcun Laimi cheukhat cu thawngṭha bia ngaih an duh lo. Tahchun ah Kawl holh in ngaih an duh lo. A Kawl holh theih lo si lo in a Kawl holh theih pah mi ka ti bia a theih bak lomi minung cu kan theithiam ko. Nain cheukhat cu Kawl holh an theih pah ko. Nain Kawl holh in thawngṭha ngaih ding hrimhrim an i tim bal lo. Mirang holh zong cheukhat cu an theih pah. A theih bak lomi cu kan chim hna lo. A theih pah mi ka ti bia a si. An theih pah nain Mirang holh in thawngṭha a chimmi pawl kha ngaih an i tim lio lo. Kha zong cu innka khar ning phun khat a si. A lai holh in chimmi theng lawng kha thawngṭha ngaih an i tim. Cun a lai holh zongah khin cheukhat cu anmah le bu aa khatmi pa nih chimmi lawnglawng kha ngaih an i tim. RC nih RC pa simi, Baptist nih Baptist pa nih chimmi, AG nih AG pa nih chimmi, AG pastor te nih chimmi ti bantukin bu aa khatmi minung nih chimmi lawnglawng kha ngaih an i tim. Cheukhat cu anmah nih an uarmi minung sin lawng i thawngṭha ngaih an i tim. Cu zong cu thinlung innka khar ning phun khat a si ka ti bia a si. Cucaah kannih Laimi a tam u ka ti bia ṭhancho an hnuar tuk. Cu lio ah mi cheukhat cu keimah zong kai tel mu. Laipa sin zong in thawngṭha ka ngai, Kawlpa sin zong in thawngṭha ka ngai, Mirang pa sin zong in thawngṭha ka ngai. Keimah bantuk tein miphun kip in kan theihmi holh tete ngaih ah hin kan hlawk, kan miak, kan ṭhancho a rang deuh. Nu le pa le nau na ka nekmi cu si lo nain Laimi chungin thawngṭha biatak Pathian biathli biathuk a chimmi hi kan tlawm tuk rih. Kan tlawm tuk rih. Miphun dang kan ta cu Mirang pawl he kan ta ahcun Kawl pawl he kan ta ahcun um lo ka ti lo ma kan tlawm tuk rih. A liam ciami 2013 14 hlan 2010 hoi ti ko seh makha hlan le bang hna cu a tlawm tuk lawlaw rih. Baptist ram kan ti lai cu maw Baptist chung le bang hna cun a tlawm chinchin. A va um ko nain a tlawm tuk. Cucaah pe thawngṭha biatak hi theih awk tluk in kan theih lo caah kan nun hi Pathian biathli kan thei ti lo, vision kan nei tuk ti lo. Zeitin tiah cun an lungthin innka an i khar ruangah khin a si. Tuzan i sin thawk in kan lungthin innka kaupi kan on cang hna lai. Lungthin innka on timi cu naa tinh ning a si lo zongah, na ruah cia ning tein a si lo zongah, na plan a si lo zongah Bawipa duhnak a si i a bia ning a si ahcun cohlan khawhmi kha thinlung innka onmi pawl si. Mah ca tuzan tutan zer sin thawk in na ruah cia ning a si lo zongah, na doctrine he ai khah lo zongah, na uar zong, na pom zong a si lo zongah Pathian bia ning a si ahcun cohlan ko. Nangmah ca thluachuah a si lai. Thinlung innka kaupi kan on a herh. Hallelujah! Pathian biathli theih na duh ahcun, thlarau kha nun ngeih na duh ahcun, vision thar ngeih na duh ahcun na lungthin innka ong. Area kip ah ong, nifatin tein Bawipa caah ong. Na lungthin nai ong lo ahcun a thar an chap kho ti lai lo. Thinlung innka lam kip in kan on cang hna lai. Hallelujah! Zan khan nu zan khan ka von langter hna lai. Cucaah na pawng ṭhumi ka von chim ta, Bawipa caah na thinlung innka ong cang van ti. Bawipa caah na lungthin innka ong cang. Cucu Pathian nih vision thar a biathli a pek chap lomi minung phun phun nga ka von langter mi si. Sile positive ka von chim ta lai i Pathian duhnak zei bantuk pawl dah a si? Tunai ka van chim cia bantuk in vision ah hin phun hnih um kan ti. Pakhatnak cu rian ca i pekmi vision. Zeidah kan tuah lai? Kan fale ca, kan innchungkhar caah, Khrihfabu ca, kan ministry ca ti bantuk in khai vision kha rian caah vision ti kha si. Cun adang phunkhat tu kha cu rian ca i vision si loin character ca i vision, na nunzia, na lungput, na nunning cang, nangmah pumpak ca bak i vision kha a si. So, rian ca i vision tu cu kan i dang dih ko lai. A ka fial bantukin an fial theng lai lo. A ka hmuhsak bantuk tein an in hmuhsak lo zong a si khawh men. Lamkaltu pahleimi an um. Tahchunhnak maw? Peter, James, Johan, Paul. Ma cu phun pali hmanh ah an ṭialmi kha zoh law Bawipa nih vision a pek ni ai dang tuk. Paul a hmang ning le Peter a khin ning kha ai dang tuk. Peter cu Gentile sorry ngai thiam Judah mi hna caah Peter kha a hmang. Gentile mi hna caah Paul kha a hmang. James cakuat kan zoh tikah Pathian in a pemter ning ai dang tuk. Lamkaltu timi rian ai khat hmanh ah Pathian in a ṭuanternak hmun le a fialmi le cun a pemhter ning khi ai dang dih. Kha ve bantukin nangmah zong keimah kan dihlak in a kan fialmi hi a dang tel ko a dang ko lai. Kan mission field cu ai dang ko lai. Nain nain kan rian i dang hmanh seh law pumpak ca i nunzia lungput siseh ti a kan duhsak piakmi Pathian duhnak cu ai dang lai lo. Khrih lungput ngei seh ti a kan duhsak piak. Khrih nunning tein kan nun ah Pathian muisal lang seh ti a kan duhsak piak. Atu ka chim lai dingmi vision le Pathian duhnak cu rian caah si loin pumpak pakhat cio i kan dihlak ca i Pathian duhnak a si lai. Pathian bia ka zoh tikah hin hitin a um. Zapi ca i chimmi Pathian bia a um. Pumpak ca i chimmi Pathian bia a um. Tahchunhnak maw? Pathian nih vawlei a dawt tuk caah a fapa neihchun te a kan pek. Amah a zummi paoh cu an thi lai lo, sual biaceihnak an in lai lo, zungzal nunnak an hmuh lai ti. Cucu zapi ca i chimmi bia a si. Pakhat ca si lo, kan dihlak ca. Jesuh a zummi cu zungzal nunnak an hmuh lai timi hi kan dihlak vawlei mi vialte ca i a chimmi bia a si. Cun biakam hlun kan zoh tikah hin Noah a ti, lawng va sak a ti. Cucu Noah ca i pekmi a si. Joshua na lamhmi vawlei kha na ram ah kan pek lai ti kha Joshua ca i chimmi a si. Joseph ca i a pekmi vision a dang te si ve. Mah ca hi ti te ka van chim lai. Rian ca i an pekmi vision tu cu ai khat lai lo. Cun rian ca i an pekmi nangmah nih tuah dingmi Pathian nih an hmuhsakmi vision hi midang nih an pemh lo zong a si khawh me. Nangmah na fian bantukin mi nih an fian theng lai lo. Cutu cu rian caah a si. Cucaah hiti tein mah rian kong ka chim rih hlan te ah khin nangmah ca i an pekmi vision cu midang va chimh len tuk hlah. An fialmi cu tuah ko nangmah tein. Cun atu ka chim lai dingmi cu kha bantukin pumpak pakhat ca i fialmi rian vision kong si loin kan dihlak ca i Pathian in a kan duhsak piakmi tu kha ka van langhter hmasa lai. Cu hnu ah khan thaizan lei ah cu Pathian in a kan duhsak piakmi pawl cu zeitindah kan nun ah tlin khawh lai timi kha si. Alright, zaangfahnak tein ka van i ṭial piak bantuk Pathian duhnak phunli nga ruk hrawng ka van i ṭial piak tuah lai. Number one, Pathian duhnak cu pakhatnak si sang okay, khamh hmu hna seh, thlarau co hna seh tiah Pathian nih a kan duhsak piak. Cucu pastor pa ca lawng si lo, event pa ca lawng si lo, Khrihfa upa ca lawng si lo, nutung patung ca lawng si lo, Lai pa e, Mirang pa e, Kawl pa e ti um lo. Pathian nih kan dihlak in a khamnak co seh, a thlarau co seh ti a kan duhsak piak. Cucu kan dihlak ca i Pathian nih a kan duhsak piakmi pakhatnak a si. Atu na ṭial mal lo zongah inn na phan tik tu ah ṭial hrimhrim dingah sawm kan in duh hna, nawl kan duh hna. So number one, Pathian duhnak cu zei a si? Zeidah co seh ti kan duh piak? Khamnak co seh, thlarau co seh ti a kan duhsak piak. Cun number two, an duhsak piak rihmi cu biatak hngalh chinchin seh tiah an duh piak. Hallelujah! Cu bantukin biatak kan hngalh chin khawhnak ding caah cun Bible kan rel lengmang a hau. Bible study kan tuah lengmang a hau. Thawngṭha kan ngai lengmang a herh. Cutin lawnglawng ah pei Pathian bia kan theih chap chinchin lai cu. Ka zawn tiah nu le pa hna hmun kip ah ka chim tawnmi hi piangthar hnu ah hin atu a hleice kanmah Laimi pawl kan si. Pathian duh ngai ṭung in Pathian bia theih chap loin um sual a fawi te. Pathian duh ngai ṭung i thangṭhat nun a nei ngai kan ti lai maw? Peknak lei zongah an sian ko. Thla zong an cam duh ngai. Pathian rianṭuan tete an rat tik le an kan dawt ngai. Pathian mithmai te an kan dawt tuk. A ṭha tuk a man tuah ding a si. Sihmanhsehlaw Pathian an duh ngai nain Pathian bia an theih chap kho bak lomi an tampi. Zei ruangah? Bible bia an rel lo cu. Bible study an tuah lo cu. Pathian bia thawngṭha biatak ngaih awk tluk in an ngai lo. Nikhat ah nazi 24 caan kan nei. Tuan i ka chim bantuk te na caan hi zeitindah na hman tawn timi nangmah te na thei ko lai cu. Bible relnak ca i kan caan hmanmi hi a tlawm taktak a si. Pathian bia study tuahnak ca maw thawngṭha ngaihnak ca kan caan hmanmi a tlawm lawlaw a si. Nanmah le tawk tein average in van tuak hmanh law nikhat ah nazi 24 a um i zarkhat ah ni sarih a um i ni sarih cu nazi in ka chim ahcun 168 a si i cu 168 nikhat i 24 chungah nazi pariat cu i caan a hoi te ko seh pariat na von zuk si ahcun nazi 16 a tang. Nazi 16 ah hin nazi pariat i rianṭuan caan ah von zuk ṭhan ko seh a dang nazi pariat a tang rih. Bible relnak ca in na caan hmanmi hi von ruah hmanh. Cheukhat le bang cu chun nitlak minute pakhat hman minute pakhat te ka ti bia si minute pakhat man Bible relnak ca a caan a hmang lo. Kan tam tuk. Nangmah te zong nai thei ko lai cu sual kan phawtmi si lo maw na sining cheukhat sining ka van langhter bia si. Nifatin te cu kan hoi tlawn len tawn ko nain Pathian bia Bible kan rel lo tikah Pathian duhnak kan thei ti lo. Pathian duhnak kan thei ti lo tikah zeitin ah kan kal? Kanmah ruahnak in kan kal. Hitihin ruahnak kan cheu rih lai. Pathian nih minung pakhat vision a kan pek tikah hi Pathian bia biatak hi theih loin minung ruahnak bantuk in vision a pek bal lo. Pathian in vision a pekmi minung hi ka ngiat lengmang tikah ka zoh lengmang tikah keimah tel chih in biatak a pemmi deuh hi an rak si. Pathian bia a tlaichanmi deuh hi an si. Phundang ka chim dih lai. Pathian nih vision thar a kan pek tikah a bia ning lawng in a pek. Mihi bia lengpi in a bia chim ciami he kalh riangmang in vision a pek bal lo. Cucaah Pathian bia kan theih a herh. Pathian bia kan cawn chinchin a herh. Pathian bia study kan tuah chin a herh. Laimi nih atu phunthum kan ṭialmi ah Bible rel, Bible study, thawngṭha tuah. Cu phunthum lakah cheukhat Bible nan rel tawn ko lai ka zumh. Cun thawngṭha zong nan ngai pah lengmang ko lai ti ka zum ko nain a lai ta a simi Bible study tuah hi Laimi lakah hin a tlawm lawlaw a si. Khrihfabu huap in chim ahcun Khrihfabu program ah Bible study tuah timi hi a um tuk lo. Atu cu crusade si caah maw crusade tu kha cu kum khat ah voikhat hrawng lawng a si. Atu kan chimmi Bible study timi regular punghman tein pehzomh tein zarhfa tin tein tuahmi kha a si. Zei he dah kan tahchunh piak lai ti ahcun kan fale zarh fatin te sianginn an kai. Kum khat ah hin zarh nih lawng na fa hi siang kaiter hmanh ca thiam kho bal lai lo. Zarh fatin tein sianginn an kai hnu lawngah kum khat hnu kum khat tang sarih, tang riah, tang kua, tang hra, tang hlei khat, tang hlei nih, cuticun high school an lim hnu lawngah pei ca an thiam ve ko cu. Kum khat voi khat lawng i zarh khat te lawng siang kaimi fale cu ca an thiam kho bal lai lo. Nanmah cio zong von zoh law Pathian bia na cawnmi hi a tlawm tuk. Bible study a tuahmi minung cu kan tlawm tuk. Cucaah tuzan ah a thar in na hngalh ciami si zongah khan ka von chap piak duhmi cu thlarau lei nun ṭhang na duh ahcun, thlarau lei puitlin nun na duh ahcun Bible study na tuah hrimhrim a hau. Lamdang a um lo. Zeitin timi tu cu nidang tu ah kan cawnpiak ṭhan te ko lai. Bible study tuah le Bible rel hi ai khat lo maw? Bible rel tu cu duhning paoh in rel thluahmah, lan thluahmah khi a si. Nain Bible study tu cu kha bantukin lan thluahmah rel kha a si ti lo. Kan relmi chung ihsin detail bakin a te seih tein dah cang khat hnu caan khat kha von rel i aho ca dah a chim, zei ruangah dah a chim, a background zeidah a si, zeitindah kai lak ve lai, zeidah ka nunpi lai, Bawipa nih a chim duhmi zeidah a si ti bantuk in caang khat hnu caang khat ṭha tein rel, ṭial, kawl, hal, thlacamnak in cutin cun dal khat hnu dal khat, uk khat hnu uk khat kha study an tuah an tuah i duhsah duhsah tein an rak chap chinchin. Thlarau khah nun timi zong hi na duhning paoh in na von um na von um i ani ni khat ah ruah lo piin bum thlarau in ka khah ti kha a si lo. Khanakin a fak dong ka van chim lai. Thlacam hi a herh bakmi a si. Nain thlacamnak lawng in Thiang Thlarau in na khat kho lai lo. Bible rel loin, Bible cawng loin, Bible study tuah loin thlacam pakhat lawng in Thiang Thlarau in khah khawh na si lo. Cucaah hin kan Lai nu le cheukhat thlacam nan ṭhawng ngai nain Bible rel nan der tuk. Thlacam cu nan huam ngai nain Bible study tuah nan tha a der tuk ruangah thlarau khah awk tluk in nan khah kho lo. Cunglei a rami fimnak in nan neih khawh lonak a ruang cu Bible study tuah nan tha a der tuk ruangah khan a si. Na pawng ṭhumi ka von ṭhangh pah ṭhan von chim. Thlacamnak lawng in thlarau in na khat kho bal lai lo von ti ta. Thlacamnak lawng in thlarau in na khat kho bal lai lo. Cucu ka bia si lo, Pathian bia a si. Zei ruangah tiah cun von zoh law thlacamnak lawnglawng in Thiang Thlarau in khah khawh ding kan si ahcun Pathian in thla lawng kha cam a kan ti ko lai. A bia rel ding ah kan fial ti lai lo. Atu cu Pathian bia chungah a timi cu chun zan in ka bia nan rel lai nan cawng lai ti. Nifatin tein Pathian bia rel dingah, Pathian bia cawng dingah, study tuah dingah Bawipa nih a kan fial. Hmaizarh a dih in cun thlarau lei ah biatak tein ṭhancho na duh ahcun study tuah na hau te lai. Pathian mithmai a kawlmi na si le si lo, nifate ca na pek le pek lo na hi a si. Pathian mithmai a kawlmi hna cu nifate an ca an pek. Hallelujah! Cucaah nu le pa vialte hna, nannih Australia cu kan uar tukmi pakhat kan chim lai maw? Hngar nan um tukmi cu caan nan nei a tam tuk. Zoh u law, chun rian ṭuanmi nan si caah zanlei pali cheu panga hnu cun nan i manh dih cang. Cun zarhte zarhpi rian a ṭuan lomi deuh lawng te nan si dih. Cawn ni khat in cawn ni nga tiang ni nga lawng nan ṭuan, zarhte zarhpi nan ṭuan ti lo. American minung he kanmah Laimi he maw rian cio ahcun kanmah nakin American nakin nannih Australia cu caan lawng nan nei a tam deuh. Zanlei fatin tein zanlei panga in von rel ahcun pahra tiang hoi te ko seh, suimilam panga na nei. Zarhte zarhpi zarh fatin tein nihnih cu pinah holiday kanmah nakin nan nei tam deuh. Nan caan lawng a tam ning hi zei tuahnak ah na hmang timi cu nangmah te nai theih ko lai. Kannih US cu khatin si lo. Kan in ngar tukmi hi hi a si. US le minung pawl nih hin nan caan lawng an theih ah hin Europe lei an caan lawng an theih ah an in hngar tuk hna. Nan ka va chim duh tuk lo. An in hngar tuk sual lai caah chim duhmi cu hi tluk caan lawng nan neih ahcun zanlei fatin tein a tlawm bik minute 30 in nazi pakhat kar hi cu Bible study tuahnak ding ca caan na pek khawh ko e ka ti duhnak a si. A ngah tukmi kha a si. A tak tein kan tuah cang hna lai. Thil dang caan na pek nakin Pathian bia tu kan cawn cang hna lai. Hallelujah. A nga maw nga lo? A takin na tuah lai maw? Na pawng ṭhumi kha van ti ṭhan. Na ka lawng in tuah hlah. A takin tuah van ti. So Pathian lawmhmi thil ah hin a pahnihnak cu Pathian nih a bia kha theih chin seh ti a kan duhsak piak. Cu a bia kan theih khawhnak ding ca cu kan cawn a hau, kan rel a hau, study kan tuah a hau. Cucu pahnihnak a si. A pathumnak Pathian duhnak cu hitihin a si. Pathumnak tu cu Pathian kha pakhatnak ah i chiah seh ti a kan duhsak piak. Hallelujah! Hihi tuzan ah detail cu kan hrilhfiah rih lai lo, nidang tu ka van peh te ko lai. Aho cio poah kan theih ciami si. Pathian pakhatnak ah i chia seh ti a kan duhsak piak. Nifatin te na tangka kong zongah, na rian kong ah, na innchungkhar ah, na Khrihfabu ah zeizong vialte na tuah hlan ah Pathian number one chia zia thiammi si a biapi tuk. Kan cawn ṭi ṭhan te ko lai nidang ah khin. Pathian biapi ah a chiami, Pathian number one ah a chiami cu Pathian zong nih hin cu nu cu pa cu pakhatnak ah a chia zungzal ve ko. A ka cawisanmi cu zeiti Pathian nih ka cawisan ve lai. Zei a ka rel lomi cu zei ah ka rel ve lai lo ti a bia bak si. Cucaah Pathian number one ah na chia ahcun Pathian zong nih na tuahsernak vialte ah thluachuahnak an pek te ko lai. Hallelujah! Cucaah kan chawva kong zongah Pathian number one kan chia hna lai. Zeitindah tiah kan mu le cangka tein cheuhra cheu kan peknak thawng si cu ka cheu Pathian pakhat ah chiahnak ah kan caan zongah cu ṭhiamṭhiam si. Pathian pakhatnak ah kan chia hna lai. Ruahnak ah van cheu ta lai maw? Nikhat ah nazi 24 a um. Thaizing ah zeidah ka tuah lai tiah na von ruah tikah Pathian ca ca nai ruat. Keimah tuchun ca i caan kong hi tatti ka von khan piak ta lai. Zahan zan ihsin tuchun zeidah ka tuah lai timi kaa theih cia. Zing pahra kan lak te lai. Cu hnu ah chuncaw ei dih hnu ah khan velo dawtku nu te inn ah thlacam ka kal te lai. Cu hnu ah kan kan unau hna nih zanlei ah pathum ah rak kan lak te lai. Cu hnu ah paruk ah cawnpiaknak ka ra lai. Cun paruk in pariat cheu tiang hrawng cawnpiaknak sa lai i a rak kan leng lai i pakua cheu pahra hnu la an ṭin tawn timi ka caan kha ka theih. Sile zing pahra ka si kho ti lo, chun pathum ka si kho ti lo, zeitik caan ah dah ka manh lai timi kai ruah cang. Ka caah option pathum lawng a um. Zingka te ah maw Bawipa caan ka pek lai, silole chun nazi pahnih le pathum kar ah maw Bawipa caan ka pek lai, silole an kan leng hnu i an ṭin hnu ah maw Bawipa caan ka pek lai timi kha ka ruat a hau cang. An kan leng hnu i an ṭih hnu ah ka pek ding si ahcun zan a tlai tuk cang. Chun ni tlak ka vaknak thawngṭha ka chimnak minung sinah ka ba ve cang. Ka ba hnu i Bawipa he hawikom cu a har tuk cang. Mit a ku cang. Cucaah zan nupi caan pek cu ruahnak cheu kan duh lo. A work out tuk lo. Mah ruangah option pahnih lawng a tang kei ka caah cun zingka ah maw ka pek lai, chun nazi pahnih in pathum kar ah maw timi kha a si. Cu tikah ee zingka ṭha ko ka ti i zingka te ka tho, Bawipa he hawikomhnak ka tuah. Ka van chim duh cemmi cu tuchun ah zeidah ka tuah lai timi schedule ka nei. Hi baby. Tuchun zeidah ka tuah lai timi ka caan ka von ruah tikah cu chungah hin Bawipa caah a rem bikmi caan kha kai chia. Kai chia i zingka te ah pasarih in pakua kar khi Bawipa he hawikomhnak ka tuah. Ka von ti duhmi cu nanmah cio zong aho cio paoh rian kan nei ko ee. Cu rian na neimi chungin Bawipa caah ka caan chun i tlak ah hin zeitik caan dah a rem bik lai timi na ruat hmasa hau ka ti duhnak si. Na ih hlan ah ka ti bia si. Thaizing zeidah ka tuah lai timi na ruatmi ah ṭha tein ngai mu. Thaizing zeidah ka tuah lai timi khua na ruatmi ah tuzan caah si. Na ruat tikah Bawipa caah caan pek ding na theih hlan ah it hmasa hlah. Ṭha tein ngai ṭhan. Thaichun ah Pathian caah zeitik caan dah caan pek a rem bik lai timi a phi A caan hmu tak loin it i tim hlah. Zei ruangah ti ahcun cu bantukin thaichun chun ni tlak chungah zeitik caan dah Bawipa caan ka pek ah a rem bik lai timi ruat ta loin timh ta loin nai hngelh ahcun thaizing a phan tikah chun ni tlak Pathian caan na pe kho ti lai lo. Cuticun pakhat nu pakhat naa tinh ning te na kal na kal na kal na kal na kal te lai le Pathian caan pek khawh loin chun ni na tlak ṭhan te ko lai. Biafang dang kan chimh lai. Pathian caan na pek khawh lo ahcun na caah Pathian a biapi lo timi sullam a si. Zeiruangah mi kip a biapi ah kan chiahmi ah kan caan kan pek cu na ka in chim hau lo. Pathian caan na pek lo ah hin Pathian hi na nunnak ah a biapi lo timi na langhtermi cu a si. Mah ruangah zei tuzan i sin thok in zan fatin te ka ti bia si. Thaizing ah zeidah ka tuah lai timi na ruah tikah Pathian ca i caan ṭha pek dingin a nazi ṭem na hngalh hlan chung cu it i tim hlah. Na hngalh hnu ah it te ko. A herh si le ihnak khan pang te ah catlap in ṭial ko. Zing pakua ah Bawipa caan ka pek lai. Zanlei pali ah Bawipa caan ka pek lai timi na ṭialmi ning tein a tak tein zulh ve. Tahchunhnak maw, zing pakua ah Bawipa caan pek nai tim ah hin midang nih zei bantuk konglam ruangah si pek seh an in hal tikah pe ti hlah. Kaa mat lo ti ko. I'm sorry ti ko. Pathian nih appointment ka lak cang ti ko. Naa tinh ning tein na caan nai chiah ning te khan Bawipa kha caan pek ko. Cutin cun Pathian pakhatnak ah na chiah lai ka ti bia a si. Cutin lo ahcun ti zei le zei si maw na buaipi leng te lai i Pathian caan pek khawh loin nifatin zarh fatin te na liam a liam peng te lai a donghnak ahcun santlai lomi ah khin na caan dih lengmang te ko lai. Minung tam tak Satan in a kan hlenmi ah kan theih lo. Ka chim lengmang bantukin Satan nih hin sualnak in an hlen khawh lo ahcun i manh lo ngai in an umter te lai. Pathian caan pek kho lo ngai in an umter te ko lai. Hiti kan chim lai. Zei bantuk rian na ṭuan zongah Pathian hman kha chun tlak ah minute pakhat te hmanh caan na pek khawh loin rian dang vialte na buaipi len si ahcun na tuahsermi vialte pakpalawng si cang. Pathian hmai ah Pathian caah sullam a nei ti lo. Aho he nan lo cang lai? Mary le Martha bantuk si lai cu. Mary nih Jesuh pawngah Martha tu cu Jesuh zohkhenhnak ding caah khan amah ca cu ai biapi ngai ai ruah ve cu chumchuannak lei ah khin. Nain Jesuh nih Martha khi a thangṭhat lo. Kha ve bantuk kan nih zong Bawipa caan pek dingin kan caan Bawipa ca i chiah ve cang hna usih. Hallelujah! Timh ciammam tein it ko u. Ṭial bu tein it ko u. Pathian caan peknak ding caah Bawipa nih fimnak in pe chin ko seh. A nga maw nga lo? Caan nan nei maw nei lo? Nazi 24 chungah Bawipa ca caan rem te cu na nei hrimhrim ko. Na pek siang le sian lo lawng kha a si. Nu le va zong i bawm u. Pakhat le pakhat zeitin nan bawm lai ti si ahcun nu le va maw kha ka vapa nang te thaizing zeitik ah Bawipa caan na pek lai ti i hal pa ko. Va le na zong na nupi le kha ke kan nu nang te thaizing ah Bawipa ca caan pe nai timi zeitik dah si timi cun kan ni nuva cu i hal si ti lo in a chim in kan chim. Keimah zong ka chim ko ka dawt cu nazi ṭem Bawipa he caan la kai tim. Aw cu ni cu ni thum chung rawl kai tim. Cucaah rian ka fial hlah midang an ra zongah tiin khan kan i bawm. Pathian he caan ka lak chung vialte ka phone kan nu ka pek. Phone a ra a dangdang a hermi na um sual sila kan nu nih a rak tlaih piak chung. Nanmah nanmah cio nu le va zong maw chungkhar umṭi ca thawng that a hau ko theihtir a hau ko. Hi nazi ṭem te cu pakua in pahra kar te hi cu Bawipa he caan la kai tim ruangah seikhum siak ka fale ka zoh piak ko ti bantuk pawl maw nu le va hna tak te si nan vale nih hin nupi le rawl kan cheuh bia si an in dawt chinnak ding ca hin chungkhar rian a har tuk timi theih chinnak caah khin Pathian he zong caan lak nan si nanmah zong i dinh pah a si cucaah Nazi pakhat tal hi Bawipa caan pek law khaan chung te ah nangmah le Pathian pahnih te lawng hawikomnak tuah dingah na fa siseh innchung rial vialte na phone zong nan pa kha pe ta law kan pa Pathian he caan hman kai tim ruangah ka fa zong rak zoh piak chung rih thil dangdang zong rak tuah chung rih tiah nifatin tein Pathian nih caan la ko. A ṭha cemmi cu fa ngakchia a nei ti lomi nuva nan si ahcun hmunkhat te ah khaan khat ah caan hmang ṭi ko. A ngah tuk ko. Zanlei fatin te nan i mat ko hi. Ngakchia kum hra cung nan fale kum hra cung an si cang ahcun nan luat cang cu a tak tein tuah hmanh. An in hlawkpi hrimhrim te lai timi kha chim ka van duhmi cu a si. Cucaah na pawng ṭhumi kha van chim ta. Pathian he caan lak ding ah i tim ve cang tiah khan van ti ta. Pathian he caan lak ding ah i tim ve cang. Hallelujah! Pathian pakhatnak cutin cun kan chiah hna lai. Kan caan kong ah siseh, kan chawva kong ah siseh, Bawipa pakhatnak chia seh tiah Pathian in a kan duhsak piak. Cucu pathumnak a si. A palinak tu cu nun thlen hna seh tiah Pathian in a kan duhsak piak. Kan dihlak ca a si. Nun thlen dingmi tam tak kan nei. Cu nun thlennak kong ah hin zeitluk in dah thlen ding ti ahcun ti amah Jesuh Khrih lawh chinchin ding in thlen ding ah a kan duhsak piak. Hiti ka van chim lai a rang deuh si ahcun taksa minung in thlarau minung ah thlen seh ti an duh piak. Atu ah hin excuse me. Atu ah hin piangthar ciami nan si zongah hakaunak kan nei rih, zerngeinak kan nei rih, mi chuahnak kan nei rih, kanmah zawn lawng kan ruah rih. Cun nawlngaih nun kan nei taktak rih lo, thlarau lei ah kan tha a thu pah rih. Ti bantuk maw ṭhatlonak tampi na sining na zia kha a um rih ko lai. Cucaah Pathian i thleng seh ti an duhmi cu taksa minung in thlarau minung ah i thleng seh. Nawl ngeih lomi nawl ngeimi nun ah i thleng seh. Mah zawn lawng ruahmi nun in mi zawn ruahmi nun ah i thleng seh. Hakaumi nun in lungsin na ngam te nunzia thiammi nun ah i thleng seh. Nawl ngei lomi nawl ngeimi ah i thleng seh. Phorhlonmi nun in toidormi nun ah i thleng seh. Mi dawt thiam lomi nun in dawtnak in nun seh ti bantuk pawl. Uahnak lungthin a ngeimi in lungṭhupmi nun ah i thleng seh. Thlen dingmi tampi a um. Na piangthar cang caah ka za cang ti ruat hlah. Na chunglei ah thlen dingmi tampi a tang rih. Hrin ṭhannak le nun thlennak hi ai khat bak lo. Minung tampi a piangthar ciami ka chim bia a si. An chunglei thlen ding tampi a um rih timi hi an i fiang lo, an i ralring lo. Cun a hleice in Pathian rianṭuantu pawl, nu le pa le Khrihfa upa le pastor pawl hin an buaipimi cu rian ah an buaipi. Khrihfabu rian ah an buaipi, chungkhar rian ah an buaipi. An tlolhmi cu anmah nun thlen a hau rih timi khi cucu an tlolh cemmi si. Hruaitu le a hleice in upa pawl si. Cu upa pawl lak hmanh ah hin ka chim tawnmi cu miṭha deuh pawl, kuak a zu lo, khaini hmawm ti lo, zu din ti lo mi pawl, mi he velh ti lo mi pawl, vawlei tahfung i sualnak tuah lem ti lomi upa deuh pawl hi nun thlen an i tim ti lo. Ka theih ve ko, kai pum ve ko, cheura cheu ka pek peng ve ko, pastor pe ka si cu, Khrihfa upa pe ka si ve ko cu, Bawipa dawtnak ka theih cang ko cu tiah khin anmah le anmah an i ruai thlen an i tim tuk ti lo. Nu le pa, u le nau, nan dihlak in keimah zong tel chih in kan za rih lo thlarau lei ah. Thlen dingmi tam tak na nei rih ko. Cu tampi lakah hin simple te ka von chim si ahcun Khrih lungput na nei rih lo timi ka chim khawhmi cu a si. Na nun von zoh ah hin Khrih muisam a lang rih lo cu. Pathian duhning tein zakhat ah zakhat naa thleng rih lo. Kaltak dingmi tampi na nei rih ko. Cucaah ka za cang ti ruat hlah. Tam tak na thlen a hau rih. Hakaumi na lungthin kha thlen a hau rih. Zer ngeimi na lungthin na nunnak kha thlen hau rih. Na sining tam tak thlen hau rih. Hau cio paoh i ti tel lo tein kan nanmah te nan theih ko lai. Lawki mi bantuk tein vawlei lei lawng te kan buaipi rih ko hi. Thlen dingmi tampi a um. Cucaah cu thlen dingmi pawl kha Pathian nih thleng seh ti an in duhsak piak. Na pawng ṭhumi kha voikhat te von ṭhangh ṭhan. Na za nai sai rih lo, na thlen hau rih von ti ta. Na za nai sai rih lo, na thlen hau rih ko. Thlen dingmi tampi nan nei. Sile nangmah le nangmah kha van i hal law midang tu si loin nangmah tein ti zeidah ka thlen a hau timi khi von ruah te ka ti bia si maw? Na sining, na lungput, na zia, na umtu ning, na nun ning kha thlen a herhmi pawl khi von ruah te law cun cu bantukin thlen a herhmi pawl kha Tuzaan ah thlacam ṭihnak kan nei lai i Thiang Thlarau bawmhnak thawngin Bawipa nih teinak an in pe te ko lai. Cun zeitin lam in dah Pathian in kan nun biatak tein kan i thlen khawhnak ding caah rian a ṭuan timi kha thaizan lei tu ah kaupi in kan in cawnpiak ṭhan te lai. Sile Bible ka van rel piak ta lai hi thlennak kong ah khin Efesa a ngan pali relnak 17 ah lawkimi minung sining kong kha a van langhter ka van rel piak ta lai maw? Efesa ngan pali relnak 17 in relnak 22 kar ah a um lai. Efesa ngan pali relnak 17 in 22. Bawipa min in hi bia hi kan chim i ralrinnak kan pek hna. Lawkimi bantukin um ti hlah u. Annih cu an ruahnak kha pakpalawng a si. An lungthin kha a mui. Annih cu zeihmanh an hngalh lo caah le an lung a ṭhawng caah Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo an ti. Chikkhat tein hleilianak ah an lungthin a mui. Lawkimi pawl kha annih cu zeihmanh an hngalh lo caah le an lung a ṭhawng a ti. An lung a ṭhawng caah Pathian pekmi nunnak chungah khan an i tel kho lo a ti. Cucu lawki mi pawl si, milung ṭhawng pawl, lungthin innka a kharmi pawl, tuan i ka chimmi pawl vialte kha bantuk nunzia a neimi cu Pathian in pek lai dingmi thlarau kha nun taktak kha an nei kho lo a ti. Cucaah cu bantuk minung cu vision thar an nei lo, thlarau an khah kho lo. Relnak 19 ah ningzahnak zeihmanh an hngalh lo i sualnak kha an tuah lengmang. Cun i sum loin aa dawh cah lomi thil phun zakip kha an tuah ti. Cuka zawn te ka char duhmi biafang te cu i sum loin a ti. I sum bak loin thil phunphun an tuah. Le kanmah cu Laimi cu a ṭial ning in ningzah zeihmanh a hngalh lomi cu kan si lem lo. Sualnak kha tuah cu kan tuah ve ko. Nain cu lakah atu kan relmi chungah kan sining cu i sum loin timi te hi ka van langhter duhmi a si. Kan murka kan i sum lo. Kan thinhun tik zongah kan i sum lo. Kan i sum lomi a tam tuk, right? A tam lawlaw si. Innchungkhar zongah siseh, kan taksa duhnak siseh, i sum bak loin kan tuahmi a tam tuk. Cu nin a langmi cu nangmah leikap in nai sum a haumi thil a um lai timi a fiang ko. Rak cingken te u law, thlarau rianṭuannak kong kan cawnpiak tikah zan dang a si te ko lai maw? Cu tikah thlarau nih na tuah dingmi a um, Thiang Thlarau nih kan tuahpiak dingmi a um. Cu ve bantukin kanmah minung lei kap in kan tuah hnga dingmi zong cu a um ve. Cu lakah hin kan taksa duhnak hi kan i sum a herhmi a tam tuk. Na taksa duhnak hi sum nai tim lo ahcun tuan i ka chim bantuk te hin phone ka zoh duh na ti i phone rumro na zoh ah hin Thiang Thlarau nih na phone kha an chuh piak lai lo. Thiang Thlarau nih na wifi kha an cik piak lai lo. Nai sum duh lo ahcun na duh ning paoh kha na tuah khawh ko. Cucaah nai sum a hau te ko lai. Ka duh ko ti ruangah tuah lengmang ti hlah. Ka duh ning te ka chim lai ti lengmang hlah. Ka duhmi paoh ka zoh lai ti lengmang hlah. Ka duhmi paoh ka ei lai ti lengmang hlah. I sum a hau. Na pawng ṭhumi ka van chim ta. Nai sum lo ahcun a si kho lai lo van ti ta. Nai sum hau van ti ta. Sum ding mi nan nei maw nei lo? Lai holh ah fiang ko e. I sum timi keimah nakin nan fian deuh ko si ko lo maw? Tuah kan duh ko mi ah khan cutin cun tuah lo te i sum phun na ka chim si ahcun Bawipa caah Jesuh caah i sum ve cang hna usih. Hallelujah. Mira holh ka hmang si ahcun sacrifice ti khawh a si. Na innchungkhar caah i sum ve hna usih. Nu le pa hna, nan i sum bak lomi cu nan hmurka a si. Na hmurka nai sum lo tuk nak ah hin na fale nih hin a ṭi in an ṭi le a zam in an zam cang. Takte si cu. Kan duh ning paoh in kan hmurka kan i sum lo tuk ruangah ah Nanmah kha coka nan um ah hin nan fale nih hin an in ṭih pah ca khan innpi ah an ṭhial cang. Innpi na kal ah hin na fa kha inn ah khan an zam tak. A thli tein an in hrial cang nan thei maw? Na pawng ah um an duh tuk ti lo. Zeiruangah a herh loin khan hmurka i sum loin na chim tuk ruangah khan a si. Lainu pawl nan mak khawh ve ning cu taksa lei thazaang te nan der ngai nain nan hmurka cu a ṭhawng tuk nak ah nan vale zong nih an in ṭih cang. Innchungkhar ah hin nu cem ai nuamh lo ahcun vale pawl hi zei ngaingai kan tuah kho ti lo. Von zo law tu hi chungkhar ah nu le pawl hi nan hmurka nan i sum lo tuk nak ah hin nan lung a tluang lo le cangka nan chim nawh tuk nak ah nan vale pawl hi anmah tein zei ngaingai an tuah ngam ti lo hi. Ihphah khu zong nupi nawl tel loin thlen ngam si ti lo. Dawr ah thil va cawk zong ah hin an nu nawl tel loin cun cawk ngam si lo. Khrihfa upa pakhat he thil kan cawk. An cawk le zeidah tuah tiah cun a ka u mi lak la nga ko cu ti a si lo kan nu call ta a hau a ti. A von call le call lawng ma si rih lo FaceTime a tuah rih. Takte cu FaceTime von tuah le kan nu na ka cahmi te kha mihi brand si maw a ti. Amah Lainu pawl hi nanmah duhning te nan vale pawl nan fale pawl nih an in tuah piak lo an tuah lo tikah cun nan hmurka a hrang lawlaw a si. Cun ti cu bantukin hmurka a sum lomi minung hi an chim an chim an chim i minung cu tuah lengmang cu lem a hmang cu a donghnak ah cun an lem a lem cang tikah hin aw hrang in chim lengmang mi nu zai lengmang mi nu kha a zia a cang beh. Amah te ai theih lo cucu. Cheukhat Lainu pawl le bang cu ai si hlah maw ti bantuk ruk a lo ngai cang cu. An aw a hrang, an aw a cian tuk. Anmah le anmah an thei lo. Ka zo lengmang le ah nai sum bak hau ko. Innchungkhar nuam seh ti nan duh ahcun nan hmurka nan i sum bak a hau. Aho cio paoh thinhun khawhmi lawng te kan si ko. Aho cio paoh zai thiammi lawng te kan si ko. Aho cio paoh awhrang in a chim khawhmi lawng te kan si ko. Nain ka lung a tluang lo, ka thin a hung na ti ruang i na lung duhning paoh in na hmurka sum loin bia na chim lengmang ah hin na thinhunnak na langter lengmang ahcun ti kan chimh lai. Nangmah tu na sung te lai. Hmurka sum loin i thinhunnak kha langhter lengmangmi minung cu zeidah nan sung lai ti ahcun Pathian thluachuahnak nan sung lai. Nan fale an tlaihchanmi na sung lai. Nan fale maw, nan vale maw, asal na nupi nin maw, an in zumhnak na sung te lai. Cun an dawtnak na sung te lai. Cun na pawngah um duh ti lo dingin khan an um te lai, an hrial pah te lai i cuticun nan fale he khan nan i hla chinchin te lai. Chungkhar naihniammi hawikom nun na sung te lai. Cucaah nai sum dingmi tampi a um ko. Mah ruangah tuzan i sin thawk in sum haumi cu sum cuahmah cang hna usih law thlen thluahmah cang hna usih. Hallelujah! A tanglei ka von rel tikah cun mah ruangah cu bantuk in ti nun zia ṭhat lonak na mihring hlun kha i phoih u law nunnak thar Bawipa nih Bawipa a lawmhtermi nunnak thar tu kha i hruk ko u tiah a kan ti. Kan nunzia a ṭha lomi kan rak tuah tawnmi kan piangthar hlan i kan nunzia pawl cun lawki mi hna nih an zulhmi pawl khi kaltak thluahmah cang hna u sih. Hallelujah! A za tawk hin kan rak tuah cang. Peter cakuat ah hitin cu ka van rel piak ta lai, dongnal ka van phan pah ko. Peter kuat khatnak a ngan pali. Relnak pakhat pahnih sin ka theih. Peter kuat khatnak a ngan pali relnak pahnihnak le pathumnak lawng si ko seh. Relnak pahnihnak le pathumnak Peter kuat khat a ngan pali relnak pahnih pathumnak. Cucaah atu thawk in hi vawlei cung i nan nun chung cu ti minung duhnak kha si ti loin Pathian duhnak tu kha i ukter cang u a ti. Minung duhnak si loin aho duhnak? Pathian duhnak. Atu ka chim cuahmah mi hi Pathian duhnak pawl si maw? Pathian duhnak kha i ukter cang u. Pathian duhnak kha zulh cang u ti. Relnak pali ah lawk relnak pathum, sorry, relnak pathum. lawki mi nih an rak tuah tawnmi kha von rel ṭi ta usih khai sentence te kha lawki mi nih an rak tuah tawnmi kha a za cio nan rak tuah ve ko cang. Okay, stop right there. Lawki mi nih an tuah tawnmi kha a za cio in nan rak tuah ve ko cang a ti. Tahchunhnak tu na ka chim bantuk in na zai a tam tuk nak ah kum zeizat dah na rak zai cang hi? A za maw za lo? Si lo maw? Na zai a tam tuk nak ah hin a za tawk in na rak zai cang. A za tawk in zu na din cang. A za tawk in kuak na zu cang. Na rak zumi a tam tuk cang te ko seh. Na taksa duhnak zong na rak zulmi a tam tuk cang. Va le pa le cheukhat na video ṭhalo a pia kan na zomi a tam tuk cang. Cheukhat pawl ka ti bia si maw? Cu bantukin na taksa duhnak na tuahmi hi a za tawk in na tuah cang caah ngawl a cu cang, sum a cu cang. Bawipa nih fiannak in pe ko seh. Na pawng ṭhumi von chim, a za tawk in na tuah cang, ngawl cang ko von ti ta. A za tawk in na zai cang, ngawl cang. A za tawk in na tuah cang, ngawl cang hna usih. Hallelujah! Zeitik tiang dah tuah nai tim rih? Zeitik tiang dah sual nai tim rih? Na thi hlan lo chung maw tuah nai tim rih? Melbourne thlamual ka van phan i Sia Hei nih anmah Melbourne ni chuak lei nih an cawkmi khi vuinak thlam an cawknak hmun a um. Ka um lio ah kan nung thla hin mithi ruak pahnih a um i ngakchia pa te le upa pakhat thawngpang nan rak thei ko lai. Cu ruak vui ah ka va kal ve i cu thlamual cawknak kong ah a vun ka chim i aw siapa hi kanmah Laimi nih kan cawkmi si a vui cangmi te pawl cun kha a um ka vun zoh i anih hi cu bantukin a thimi si anih hi cu bantukin thimi si anih cu amah le amah khi suicide tuah an thimi anih cu accident thimi a van chim a van chim a van chim i ka zoh ka zoh ka zoh ka zoh ka zoh i kha i an vui ciami vialte ka zoh tikah thihnak a ruang ah hin a tam bik number one ka tlaih khawhmi cu zu ruang i a thimi a tam bik. Zu ruang i a thimi. Atu zong hi zudinmi mui hi aa theih pah. Nanmah lak zong ah ka von poih o khawh ko. Nain na ningzak tuk lai. Zudinmi muisam, zu a dinmi a vun ka ti lai dah a muisam zeitin semawk ka thei kho tuk. Takte a si. Pale hna, a za tuk in na din cang ko lo maw? Na tlangval ka in na din. Atu tiang na din rih lai maw? Zeitluk ah na ngawl lai hi? A tam u cu nan ding ti lo. Ramthumnak kan phan. Kan i US lei ah cun zu nin a kan hrawhmi cu a tlawm ngai cang. Zu le kuak khaini kunya cu a kaltakmi a cang. Atu lio i kan i Laimi a kan hrawh cem cu tangka deuh a si. Hnipuan deuh a si. Thilri ṭhaṭha, brand ṭhaṭha, motor ṭhaṭha ti bantuk maw kha bantuk le i phorhlawnnak i hmangmi an buai deuh. Na nan nih Australia cu zusal a tang rihmi nan tam tuk rih. Melbourne zong hlei lo. Atu zong hi nan dihlak nan chuah rih lo nain inn ke ka phan rih lo nain a chuah chunmi hmanh ah na mui kan zoh ah hin zu a din rihmi hi a lang pah rih ko. Ka palh lai lo. Nanmah te nan theih ko lai. Zu din pah rihmi nan um. Na pawng ṭhumi pa paohpaoh kha a din lo zongah van ti ta. Ngawl na cu cang van ti ta. A za tawk in na din cang van ti, a din lo zong van ti hnawh ta kho poi lo. Si lo maw? Zo hmanh u. Zeitik tiang na din nai tim rih cu. Na kum khua von zoh ah le 40 cung na si cang hi. Zu na dinnak na tangka, zu na dinnak ruangah na nupi zong na daw thiam ti lo, na fale zong chungkhar a nuam ti lo ti bantuk pawl maw? Minung tampi nih, Laimi tampi nih an kaltakmi nang tu cu na kaltak rih lo, a paam tuk e, a paam tuk e. Cucaah a za tuk ka chim duh cemmi cu aho cio paoh kan rak sual ko e, kei zong ka rak din bal ve ko e. Aho man hi thlarau khah cia hrinmi kan um lo. Kan dihlak in misual lawngte kan si ko. Nain Pathian daw dawnnak kan thei i Pathian bia kan thei hnu ahcun hihi cu thi tiang in tuah ding ah Bawipa nih kan duhpiak mi si lo. A za tuk in kan tuah cang a si ahcun ngol a cu ve cang cu. Si lo maw? Nan kan ni Laimi cu ngol kan hngal lo i tuah lengmang mi si. Europe ram ah hin ṭhitumnak um tikah ngakchia mino tete pawl, tlangval tete, nungak tete pawl an dit ko Laimi Laimi. Nain annih cu an fel tuk. Nupi ṭhitnak puai tuan zan ahcun zu cu dun zet in din khawh a si cu maw? Nain annih cu anmah le limit te an theih. Hrai thum ka din ahcun kai za cang ti an theih. Anmah nih a za timi tiang lot in an din lo chanthar mino pawl. Sihmanhsehlaw kum 20 le kum nga a cung deuh tlangval upa deuh pawl Malele i a tlangval mi ti bantuk pawl cu limit an thei lo. Laipa von din taktak cang ahcun ri hlan lo ding an hmang. An din le cu lawng si lo Laipa cu rit tikah hin zu ai an nei i mi ngiar an hmang cu. Europe lei ah hin an duh lomi cu tlangval upa deuh pawl an tel ahcun an duh bak lo nupi ṭhit puai ah. Zeicahtiah cun puai a kan nuamhter bal lo. Annih cu ri lakin din an hmang a ti. Ka chim duh cemmi cu Lai lei a ṭhang deuhmi, Lai lungput, Lai sining a theimi a zu kong chim lo maw, zei lei paoh te ngol nan hngalh lo, zei paoh te hi. Na tuah hin ngol na theih bak lo. Nu thlu lo, pa thlu lo, a zu lawng si lo. Nu pawl zong hi ṭammawi na von theih tikah ngol na hngalh ti lo hi. Culo maw? Kan nih US lei zong ah cun nan nih cu nan i ning deuh dih. Atu kan nih US lei ah cu a thar in a paw ngai cang cu. Zeira a pawi tiah cun ṭammawi skin care an ti le a phunphun. An sam an khernak ah, an mai an khernak ah, an order mi thil zong khi a man a fak ning le a phunphun a um. Anthony an ti che, Korea chuah an ti che, an van hman tuk nain origin ne nak in cu zeitin hman hi a ṭha kho hlei lo cu. Nu kip cu a si lo. Laipa le zudinnak i a hmangmi tangka nak hmanh in Lainu le cheukhat ṭamhmawinak i an hmanmi tangka a tam deuh men lai. An pum theikhernak ah phundang, an hrukmi kha phundang. Von zoh u law ram thumnak a phan cangmi pawl na ka zum lo ah hin Lainu pahra ah pasarih pariat cu an si pah ngawt dih. An ihnak khan i closet ah thil chiahnak ah va zoh ko. Hruk cawk lo thil an nei ve. Ka leng pa hin ka hmuh an ka rel pah lengmang tawn. Cheukhat cu innpi hna an chiah cu ka von rel. A tlawm bik zun 30 a ngeihmi deuh lawng te an si dih. Lai thil ka ti bia maw? Thil dih ah nih pawl ah ka chim duh cemmi cu ngol kan thei lo Laimi hi. Cucu kan weakness, kan ane chiat bak a si. Zei kan tuah fatin te ngol kan thei lo. Ṭhatlonak lei ah tuah cang hnu ahcun peh thluahmah a si. Ramvei zong ngol na hngalh ti lo. Ngasio zong ngol na hngalh ti lo. Shopping kal zong ngol na hngalh ti lo. I ṭam maw zong ngol na hngalh ti lo ti ko seh. Zei na tuah fatin te ngol na hngalh ti lo. Cucaah pe thlarau lei ah hin na ṭhangcho ti lo. Hiti te ka van chimh lai. Na taksa duhnak kha ngol cang law a za tawk na tuah cang caah thlarau lei tu ah khin ngol hngalh lomi kha si ve cang hna usih. Hallelujah! Zudin ngol thei lonak hi cun thlacamnak tu kha ngol thei lo a ṭha deuh ko cu. Si lo maw? I ṭamhmawlnak kha ngol thei lonak sai cun Bible study tuahmi kha ngol hngal lomi kha a ṭha deuh ko cu. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Thlarau lei tu ah i biatak chinchin hna usih. Kan Pathian min thangṭhat um ko seh. Tunai ka von chimmi hi a ṭha lo ngaimi a lo nain khai na lungput kha ngol na hngalh lomi na lungput kha ṭhatnak ca vun hman ko ka ti duhnak cu a si. Pathian lei karhlannak ca vun hman ko ka ti duhnak a si. Keimah hi ka si ve ko. Kei zong ka duhmi thil ah cun ngol ka hngalh bak lo, zue ka nei tuk, ka teimak tuk, ka rak i zuam tuk zan zan kan chim bantuk tein Pathian dawtnak ka theih hlan ah ka tuahmi hi cu zan khuadei zong ka tuah, chun ni tlak zong ka tuah, ka tuahmi ngol ka theih lo. Cu ka lungput cu Bawipa dawtnak ka von theih le cangka in thlarau lei ca ka hmang peh. Cu tikah thlacam ngol ka theih ti lo, Bible rel ngol ka theih ti lo, thawngṭha chim i biatak hi bantuk tati khan ah ngol ka thei ti lo, ka peh thluahmah i ka thluachuahnak pakhat a cang ve ko. Cucaah kan dihlak tein a sual bal lomi hohmanh kan um lo, a palh lomi hohmanh kan um lo, zeikhum sia kan rel bantuk tein a za tawk in na rak tuah cang ko. Lawki mi pawl an tuahmi na taksa duhnak kha a za tawk in na tuah cang caah tuzan ihsin thawk in ngawl ve cang hna usih law i sum ve cang hna usih law thlarau lei tu ah kal hlan ve cang hna usih. Hallelujah! Zei bantuk na tuah zongah khan tuzan i a donghnak si cang ko seh. Tuzan ihsin thawk in i sum cang usih law Pathian lei tu ah kal hlan hram thawk ve cang hna usih. Bawipa min thangṭhat ko seh. Cun na lungput cu thlarau ca hman dingah chim kan von duhmi cu a si. Cucaah thlen dingmi kan nei maw nei lo? Thlen dingmi tampi kan nei, sum dingmi kan nei maw nei lo? Ngawl dingmi kan nei maw nei lo? A takin kan ngawl cang hna lai. Hallelujah! Na pawng ṭhumi thluachuahnak von pek ta. Nai tinhmi cungah Bawipa nih thluachuah in pe ko seh von ti. Ngawl nai tinhmi cungah, sum nai tinhmi cungah Bawipa nih thluachuahnak in pe ko seh. Tlawmpal ah thla kan campiak te lai. A hleice in zuk hmawmnak sal phun khatkhat a tangmi hna caah a caan caan te ah a din pah lengmangmi pawl i za duh hlah a poi lo. Ka rak din ve ko, kan din cio ko. Sihmanhsehlaw thla kan campiak lai. Bawipa thlarau bawmhnak thawngin luatnak na hmuh lai. A thli tein zumhawmnak tongmi siseh, a thli tein video ṭhalo na zoh lengmangmi na siseh, a thli tein sualnak a tuah lengmangmi pawl tuzan ah thla kan camṭi hna lai i Bawipa nih luatnak an pek lai. Hallelujah! Alright, kan pe lai. Paruknak ah cun panganak cu Jesuh Khrih lo chin hna seh tiah kan duhsak piak i paruknak tu cu thlarau lei ah ṭhang hna seh ti Bawipa nih a kan duhsak piak. Thlarau lei ah ṭhang hna seh. A lamkip in ṭhang dingah a kan duhsak piak. Cun a pasarihnak ah a rang dong ka van chim lai le cun ka van diter te lai maw? A pasarihnak thlarau in khah hna seh ti a kan duhsak piak. Cun a pariatnak tu cu taksa sorry teitu si hna seh tiah a kan duhsak piak. Number 8 teitu si hna seh. Zeidah kan tei herh ti si ahcun taksa duhnak tei hna seh, Satan tukforhnak tei hna seh, vawlei tei hna seh ti a kan duhsak piak. Adok biknak adoknak bik pakuanak cu Bawipa ca lawng i nun hna seh tiah a kan duhsak piak. Mission rian ah ṭuan seh, Bawipa duhning tein Bawipa ca lawng tein nun hna seh tiah a kan duhsak piak. Zaangfahnak tein a pakua ning tein khan von ka kah piak law cutin cun kan von i zoh khawh te lai. Pathian duhnak, Pathian lawmhtertu thil kan ti lai maw, kan dihlak ca si. Hihi rian kong i vision a si lo maw, pumpak ca i kan dihlak ca i Bawipa nih a kan duhsak piakmi pawl a si. Zeidah si tiah ka von nawl chap rih lai. Khamnak hmu dingah Bawipa nih an duh piak. Phundang ka chim sile thlarau co seh, Jesuh Khrih thlarau ngei seh ti an duh piak. Cun kham na co hnu ah hi biatak hi theih chinchin dingah Pathian in an duhsak piak. Cu bantuk biatak kan theih chinnak ding caah cun Bible kan rel hau, study kan tuah hau, Pathian bia thawngṭha biatak kan ngai lengmang hau, kan i chap chinchin in nunzia kan thiam lai i pathumnak ah Pathian duhning tein kan i thlen lai cu. Cutin cun Pathian pakhatnak chiazia kan thiam lai. Panganak ah Jesuh Khrih lawh chinmi nun kha kan nei lai i Khrih lungput kan nei lai i paruknak ah cun thlarau lei ah kan ṭhang chinchin te lai. Cu bantuk thlarau lei kan ṭhang khawhnak ding caah cun Thiang Thlarau bawmhnak thawngin thlarau kan rak khah chinnak thawngin thlarau lei kan ṭhang lai i cun pariatnak ah Bawipa duhning te hin teitu kan si te lai i zeidah kan tei lai tiah cun taksa duhnak kan tei khawh te lai. Cutin cun Bawipa ca bak i kan nun khawh te lai. Hihi mi kip caah pumpak pakhat cio ca i kan ngeih awk a simi vision thar a si. Hallelujah! Rian kong ka chim lo maw? Atu ka chimmi cu nunzia kong ah khin a si. Sile na nunnak cu tahfung bantukin von zoh law pazeizat ah a tlin cang. Cu lakah pakhat te ka von point out tuah lai. Na taksa duhnak na tei cang maw? No, na tei rih lo si lo maw? Na taksa duhnak tampi a um. Cu na taksa duhnak cu Thiang Thlarau ṭhawnnak thawng lawnglawng in na tei khawh te lai. Cu Thlarau ṭhawnnak, Thlarau in na khah khawhnak ding caah cun Pathian he hawikom nun ngei in kal lan lengmang kha a hau. Mah caah hihi na vision, na goal tung, na tinhmi a si awk si tiah khan ka von langhter duhmi cu a si. Nu le pa, u le nau vialte, Bawipa nih hi vawlei cungah hi hi bantuk ram ṭha kan phantermi hi rian te ṭuan, tangka te, dollar te von ngeih, bill te von pe, duhmi te hoi cawk i duhmi te von einak men ding caah a kan thlahmi a si lo, a kan sermi a si lo, a kan khamhmi a si lo. Bawipa nih a kan sernak a ruang, a kan khamhnak a ruang cu amah Pathian duhnak tlintertu dingah a kan duhsak piak. Pathian in teitu si dingah an duhsak piak. Pathian in thlarau khami si dingah an duhsak piak. Pathian pennak, Pathian sunparnak ca i a nungmi si dingah an duhsak piak. Cu nun na nei khawhnak ding caah cun thadam tukin na kal ah a ngah lo. Nai biatak a hau. Na taksa duhnak na sum a hau. Bawipa nih duh lo timi na theimi vialte kha a za tawk in na tuah cangmi ṭhatlonak kha na mertak na kaltak i Pathian lei ah kal ve cang hna u sih. Hallelujah. Cutin si le thlacam ṭihnak kan nei hna lai. Tunai ka chim cia bantuk in a sual lomi hohmanh kan um lo. Thlarau kha nun chuahka in ahohmanh thlarau kan khat lo. Kanmah le tawk cio in chambaunak kan nei dih ko. Kan dihlak tein palhnak a tuahmi, ṭhatlonak tuahmi lawngte kan si. Tuzan ah sawm kan duhmi cu i zahpi duh hlah. Pathian duhlonak, ṭhatlonak na tuahmi hi zak duh hlah. Kan dihlak in kan sual cio ko. A za tawk in na tuah cang. Cucaah tuzan hi a donghnak cang sehlaw, Bawipa, hi cu a ṭha bak lo, na duh lo timi ka theih ko bu ah a thli tein ka tuah lengmangmi ka nei ko. Ka tuahnak a sau pah cang. A za tawk in ka tuah cang caah atu zan ihsin thawk in atu tan crusade ihsin thawk in cun hmailei ah tuah ṭhan lengmang mi si ka duh ti lo. A za tawk in ka tuah cang caah ka ngol cang lai Bawipa. Ka bawm law luatnak ka pek ko tiin thlacam ṭinak kan ngei hna lai. A hleice in a dang kan dihlak in thla kan cam piak lai. Cu bantuk in a za tawk in na tuah cangmi ṭhatlonak luat a duhmi ka sum cang lai tiah ai timmi nan umnak hmun tein rak kan dirpiak lai nak ding caah sawm kan duh. A thli tein zu din pa lengmang mi, a thli tein zu hmawmnak tuah pa lengmang mi, a thli tein video ṭhalo pawl zoh pa lengmang mi, a thli tein a sual pah lengmang mi a ho cio paoh thlacam piak dingah kan in sawm hna. Kan dihlak in thla kan in cam piak lai. Worship leader pawl ka hmun ma vun kan lak u law hla kan sak lai i ka sining tein timi hla kha kan sak hmasa lai. Cu hnu ah Pathian nih lam a kan hruai si le thlarau le biatak in timi hla zong kha rak i tim cia te ko law hika in mipi chung ummi vialte thlacam piak a duhmi a za tawk in ka sual ko ka thei ko. Bawipa duhlonak hi sualnak hi ka theih ko nain i sum loin ka tuah lengmangmi thil a tam tuk cang caah cu bantukin i sum loin tuah lengmang hi cu ka duh ti lo. Nun thianghlim tein Pathian duhning tein teitu si ka duh. Ka taksa duhnak tei ka duh, keimah te ka tei kho lo. Thlarau ṭhawnnak ka herh ko tiah thlarau ṭhawnnak ka herh ko ti a fiangmi paohpaoh, luat a duhmi paohpaoh von dir cang u sih law thlacam piak thlacam ṭinak kan nei hna lai maw? Hau cio paoh te. Cutin cun a za tawk in kan tuah cangmi sualnak chungin kan luatnak ding caah tuzan ah tuzan ah Bawipa ka sual ko, Bawipa ka ngaithiam ti si lo. Na tuahmi min khan na chimh lai. Tahchun ah a thli tein zu a dinmi na si ahcun Bawipa zu din ka duh ti lo, a za tawk in zu ka din cang, Bawipa teinak ka pe tiah thla na cam lai. Khaini hmawmmi na si ahcun Bawipa a za tawk in khaini ka hmawm cang, ka duh ti lo Bawipa teinak ka pek ko tiah thla na cam lai. Kuak zumi na si ahcun Bawipa kuak ka zutnak sau tuk cang, a za tawk in ka zu cang, ka duh ti lo Bawipa kai sum cang lai, teinak ka pek ko tiah thla na cam lai. Video ṭhalo zo lengmang mi na si ahcun Bawipa video ṭhalo ah ka rak zoh tawnmi a za cang, kai sum cang lai nan ti hna lai. Phone lawng te, social media lawng te zohmi, Facebook lawng te zohmi, game lawng te ka mi na si ahcun Bawipa Facebook sal i sim luannak ka pek ko tiah thla nan cam hna lai. Nipuan ah buai lengmang mi, tangka buai lengmang mi na si ahcun Bawipa tangka buaimi si ti lo i nangmah lei ah ka lan ka si ko, kan nan ti hna lai. Hmurka i sum loin cuticun zai lengmang mi na si ahcun Bawipa ka hmurka kai sum khawhnak ding caah thlarau ṭhawnnak ka bawm ko tiah cutin cun nan duh cemmi tei na duhmi kha min sal bakin thla kan camṭi lai i Thiang Thlarau ṭhawnnak na nunnak ah a tlung te lai i na taksa duhnak na tei khawh lomi cu keimah nih kan tei piak kho lo Jesuh lawnglawng nih an tei piak te lai. Hallelujah! Kan dihlak tein aw chua bu tein thlarau bawm halnak thlacamnak kan nei hna lai thla kan cam piak hna lai maw thla cam ṭi hna usih. Hallelujah Bawipa. Ka Bawipa, ka Pathian, tuzan ah na fanu, na fapa le hna nih kan nunnak ah hin Bawipa, a za tawk in sualnak kan rak tuah cang. Bawipa, hmurka sum loin duhmi paoh kan rak chim. Lungthin i sum loin duhning paoh in kan thinhunnak kan langhter. Bawipa, kan palhnak vialte kan ngaithiam. Bawipa, ka Pathian no, na fale hna nih tuzan ah a za tawk in zu an rak din cang. Bawipa, wine an dinmi siseh, beer dinmi siseh, a thli tein an rak ding lengmang mi vialte luatnak ding ca Bawipa thla ka cam. An tei khawh lomi an taksa duhnak teinak thluachuah run pe ko. Ka Bawipa, ka Pathian nu, kuak a zumi zong an kuak zuknak teinak thluachuah na run pek ko. Khaini a mawmi kum pawng khaimi cu bantukin Bawipa video ṭhalo a zo lengmang mi zong Bawipa teinak run pe. Bawipa game ka lengmang mi kan nau le zong teinak run pe. Ka Bawipa social media phone lawng te a zoh lengmang mi zong santlai loin caan an hmangmi chung ihsin teinak run pek law luatnak run pek ko. Bawipa ka Pathian nangmah kan in herh. Maw Thiang Thlarau nangmah tuzan ah kan sining ten na hmaika kan ra. Bawipa lam kan hruai. Ka sining tein na kan bia tling-lo le chambau buin ka sualnak ngei buin na ke hram ah ka ra. Ka sining tein nang kan bia tling-lo le chambau buin ka sualnak ngei buin na ke hram ah ka ra. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong Jesuh nang na si. Jesuh ka zeizong, ka zeizong, ka zeizong na na si. Thlarau Thiang nih a thiang nih a thiang nih ka ṭhawnnak nang na Jesuh nang cu.